take any info, but meta always changing in this year too. So with Kaio, you might do nothing with the Kaio. Sometimes you have only one knife and like 40 seconds you can do nothing with your Kaio. You have to do only flash pick, but I don't know. It's always changing. Sometimes so you really need to play another Kaio, 100%. Yeah, so. He is the best KO player. Yeah. I feel like, you know, whenever he's on the KO, it's a bit scary. And very quickly, last question: not having the FUT bundle, is that a red flag? Of course. The double red actually. Double red flag. I don't think we need an explanation for that. But thank you very much for joining me. Make sure you guys grab the FUT bundle, of course. Yeah, of course. And let's just bring these two and their teammates onto stage and set up this elimination match. See you guys. ว่า elimination match เหรอวะภูมิสวัสดีครับดิสทรอยเออร์สวัสดีครับอะไรกิมมิ่งสวัสดีครับผมคิมซ่าสวัสดีครับต้นกล้าสวัสดีครับสวัสดีครับหน้าพี่ดูซึมๆนะครับ What's up reviewแดมยังไม่นอนหรอยังครับผมฝันถึงพี่ด้วยเอาดีน้องมึงดูกูเยอะไปแล้วไอ้เหี้ยดูทรงเนี่ยไม่บิดคำมาตามสัญญานะผมสวัสดีครับจัดโอริโอสวัสดีครับผมนะครับนินจูสวัสดีครับผมคืนนี้นะครับลุยครับลุยสวัสดีครับว่าซับแมนเพิ่งตื่นหรือเปล่าเพิ่งทำงานไม่เพิ่งขึ้นเลยไม่ได้นอนครับไม่ได้นอนทำงานอยู่ครับเมื่อกี้ฟนาติก20เหรอวายวีรูสทันรอนน1อัลลักกี้แมนพูดได้แค่นี้ครับอัลลักกี้ครับผม Yeah, I mean maybe they were kind of teasing us a little bit there. I'm not entirely sure, but FUT actually. นะพี่จ้าวันนี้พี่เชียร์ทีมไหนครับฟนาติกครับผมแคชชี่เตี้ยหรือคนอื่นสูงแคชชี่อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอาทิตย์หน้าดีครับยังไม่นอนหรอยูมีสวัสดีครับไฮยัมดึกครับผมชิซูสวัสดีครับเชียร์พี่จัดฟนาติกครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดแข่งก่อนเอ็นทีเฟทารันแต่มุมลงแข่งทำไมกูไม่เข้าใจนี่วะอ๋อนี่มันแก่ละโอเคงงเลยเฮียอันนี้ใส่ล่างครับใส่ล่างใครแพ้กลับบ้านนะวันนี้วันนี้ตอนเช้าจ้าตื่นเช้าจังเที่ยงคืนฮัลโหลสภาพเดี๋ยวทันรอนกูเลยวะทำไมทีมเกาหลีจังพี่บ้านเราเกาหลีมันโหดอ่ะดิไม่เววันเดียวครับผมพี่จ้าผมแข่งบ้าผมแพ้ทีมติงแชมป์ของใจหน่อยอุ้ยเก่งแล้วจูปิเตอร์น้องชายอย่าไปเศร้าแต่ก็อย่าอยู่เฉยครับผมพัฒนาตัวเองไว้เลยให้แล้วฟนาติกน้องมาคิดใหม่ครับพูดเอาเรื่องนะเอาดีใช่หรอเฮ้ยเอาแล้วแต่ออกกำลังกายโชว์แล้วนะปวดแทงไหมlet Pearl become the decider. That was a map that was very strong for them. I thought that they would have picked into that first instead of Abyss. But going back to your point about Fnatic, they're a team that play off of fundamentals. They play off of each other so well. So I think that could carry them through here. But the agent select. We haven't seen FUT play Abyss at all. You know, the last time they did it was CNET on the roster. Zeus is coming in, picking up by Yoru and Yutaje on the Vice.Oh, it's nice, isn't it? It's very nice. เสียดายมากครับคู่วันนี้ดูแข่งวันนี้เหมือนอายุจะสั้นโอ้โหดูแล้วฟนาติกเลยมันเก่าแล้วเปลี่ยนเป็นเจแจ๊วินเทอร์เฟลไหมเฟี้ยวกว่าคือเฮี้ยอะไรวะสัตว์วิดฟักมองข้ามคู่หน้าเลยจ้าคิวหนองชิมไม่ไหวแต่ประมาณคือเจนจีรอก่อนไอ้เหี้ยกูยังไม่อยากเจิมเลยแล้ววะกูแค่คิดกูก็เหนื่อยแล้ววะ
Virgo is also interesting, but Fnatic will start. แล้วมึงคิดดูนักแข่งมันจะขนาดไหนวะเฮีย rounds A yesterday here. ก็วันนี้เขามาประมาณมั่นใจประมาณนึงเลยนะเว้ยว่าเราทำได้เลยทุกคนเฮียเอ้ย give us better flanks. I want to see them to fight mid a bit more as well, and I want to see your casters for this match. It is mid. อยากโทษตัวเองเฮ้ย Thank you, Yinsu, Billy, and Tombiz. You're up here now. Quite a little escaping act you've been going for this week. Busy boy. You are indeed. Listen, a tale as old as time when it comes to Fnatic versus FUT, and true as it can be, it's going down yet again, Tom. But these teams, they looked a little different last time we saw them face off against each other. Any hot tips, any favorites from you coming into the server here? วันนี้ท่านเจออภินิหารแต่ไม่สุดอะดีโอ้แต่มันก็เกือบชนะนะเว้ยถ้าไม่พลาดหลายราวอะพี่ใช่คนที่อยู่แก๊งโอริโอป่ะครับตลกไอ้เหี้ยหน้ากูเหมือนหล่อแชทพรุ่งนี้ไปเล่น6 โมงเสียดายมีงานย้อนหลังมันเดี๋ยวออกกำลังกายแล้วดูด้วยจัดปะออกกำลังกายเวลานี้นะThey're at the B site. What the fuck is that scan? What? The B site, Tom. Perhaps it's 12 rounds B. เอาฟ้าเล่นเกมวะ in store for us, as you're alluding to, yes. And as the desk touched on 12 rounds. แล้วที่ฟูลเซนชุดเนี่ยมันจะไม่ได้ดูเลยเว้ยเพื่อใจ Quite the consistent affair, but the spike is here. It's made it to กานอนพี่มาไม่นอนละลุยมาดูด้วยกันมันดิน่าดูแค่คู่เดียวนะโอ้โหไอสัตว์พ่อมไอที่ดูคมจังวะ and he's ripped 2 heads clean off out of captain. So he's in trouble. That's the pick right back. Chronicle. He's been putting up big numbers on this breach, and he's not looking to change the script anytime soon. Back. อ๋อมันเล่นคอมนี้มาคืนเหรอ It's winnable for เมื่อคืนผมไม่ได้ดู but they have lost a lot of HP. น่านอนกี่โมงนะดูคู่หนึ่งแล้วนอนครับคมไอโยนไม่คมจังวะเยี่ยมใครเนี่ยสัตว์ Looking to take over the round. He might just even start it with an ace. There were rumors the Fnatic wanted to get this man, and the first round he plays against them, he gets an ace. He's giving them good reason to regret not picking him up. My goodness. An ace, and the tone is set for this round. We saw Fnatic go to the site. เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยเริ่มมาก็เอาเลย for his team. He's on his side. หวยแล้วไอ้นะพิมพ์ตุรกีเหรอ won't be much from Fnatic. No surprises for those of you who watch. ไอ้เหี้ยตุรกีมันบ้านะเว้ยแต่เชื่อทีมไหนอ่ะ Fnatic Not a whole lot to invest into, but they have gone for some sheriffs of their own. I'm actually gonna have a breakdown. Like I know it's only round 2, butแน่ตีแพ้แล้ว Fnatic กูเฮ้ยเชื่อมั่นในกูดิวะเฮีย The thing is to talk just a little bit more about the compositions. I think breaking into what's there for FUT is going to be more difficult. Plenty of delay available, and that is the spike, by the way. That has been delivered over. เมื่อกี้บอมบอมดับ You might have had some hopes for this round. I would say that they should be almost completely diminished. พาเป็นไงพี่วันนี้เหรอ The defense can just rotate over. พาลอนวันนี้นะครับ online. Not that surprising. โอ้ยเย็ดแม่คม It is really cool to see. คารอนทำใจวันนี้พูดได้แค่ mid under control. You've got A under control as well with the wall. That's why there's 4 players here. Look how easy they make it look. An in zone. วันนี้Fnaticทำท่าวอร์มอัพอย่างเรียบร้อย And a 2-0 start, but that was kind of an easy แพ้ round. ตกรอบไหมครับวันนี้ตกรอบครับบีม There's always dangers. We've seen plenty of teams fall to those kind of buys, or at least have a dent in their economy afterwards. But after a flawless start, a 2-0. เจอใครเหรอต้องรอดูพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เราดูแข่งใช่ป่ะแล้วก็ใครชนะพรุ่งนี้ไปเจอทารอนวันอาทิตย์ครับผม There's already an ultimate online coming into round 3 in the hands of Zeus. That's what a 6-0 start's going to get you. Yeah, a chance for him to really cause some problems. Even gonna chuck away the sniper to a teammate and go in with the rifle himself. And เนี่ยคอมเดิมเมื่อวานเลย it does look like Fnatic วันนี้นับได้เลยแมปเฮเว่นนับได้เลยหลายราวเลย Let's try and put pressure on the other side. Kayak has just แมปเฮเว่น all the way down mid, taking a lot of space for the team. And it does seem like pressure eventually แต่ลักกี้ทำอะไรไม่ได้ come in onto JJaz, but ก็หวังว่ารอบหน้าเยี่ยมกว่านี้วะ Oh this my old team man Oh my god เด้อเกิด What's up man ไม่ตายได้ไงวะโอเคลาสตี้วันนี้ครับ BFM จะส่งไหวเหมือนไม่น่าไหวแบบเลยกว่า
A slower ระบบระเบียบเกินจนเจอคนเล่นจังหวะมั่วพัง Good trades by Chronicle. Spike retrieved. The man advantage on the back of it. Still though, blow for blow with the weaponry FUT have brought to bear in this round. It's not a terrible start. Fnatic are clearly questioning where those remaining two are going to be. โอ้โหอันนี้มึงกินเกมนะไม่ได้ยิงกูใช่ไหม That many kills over on the B side of the map that ไอ้ยังไม่รีโหลดเดือดสัตว์ the only โอ้ worry อันนี้ช้าลงอันนี้ช้าลง weaponry can be นิ้วเมื่อยดูทรง right now. You talk about this 2 versus 3 if the spike was down on the B side with not only having อัน close สุดท้ายกูมันไม่ใช่นายยิง fire, นะไอ้ also เหี้ย Chronicle alive in the late round. I'd be very confident if maybe another gun goes into the hands of FUT and they get into an afterplant retake. แผนแล้วน้อง I wouldn't say it's likely, but I feel like there's more Fnatic โดนเลือกอภิ3 รอบแล้วไม่เคยเลือกเองเลยเหรอ with the Spectre. เฮ้ยหรือว่ามันเป็นทางวะทำให้เขารู้สึกทำให้เขาคิดว่าแบบไม่ได้เก่งอภิ Is gonna แต่ be จ the ริง issue ๆซ้อมมา for หมด Fnatic. Even with this composition, they're playing on site. โอ้มันโชว์วงคอนดิคอมเมนตีครับ If you're FUT walking back in, not just the utility, the star, the stun, but the rolling thunder you highlighted, Tom. This is a lot of utility that should be in main. Oh, Instead, sitting on the site at a captain. Caught off. Nice shot by Cracks, and he tries for the สวยวะ adjustment. ทำเมื่อกี้ But nothing will stop Chronicle on a tear. The 3-piece on the board, the first round for Fnatic secure. เฮเวนจิบอยแปล Yeah, ก he is one of the few players that you get a positive rating out of when playing on this agent, and a lot of that stuff will be whether or not you're surviving. Or You getting wanna kills play? or whatever. Let's But play. he I like the is idea. just able to still put up numbers in these late round positions. That was the exact ไม่ยิงแล้ว goal ยิงแล้วรีโหลดเหรอ with this comp. It's Kayak and Alpha. They take the space. โอ้โห they เหี้ย fight ชิมเบอร์นัดเยอะจังวะ and then you have the 3 remaining in the post plant. The thing is, so far Alpha has been โอ้ยเยอะเกินนะชิมเบอร์ makes คิว this จุดเดียวน้องชาย not work anywhere near as well. Well, for FUT, they still คล้ายๆบูมไงพี่ไม่เลือกบายแต่ชนะบายwas coming up. This is where the game truly begins. เมื่อวานไม่บุกบีเลยเข้าแต่ A เป็น10 ราวโอ้อ๋อเมื่อวานที่มันคัมแบ็กเมื่อวานที่มันชนะ 11-1 ป่ะทมอลเริ่มมีเรียนอะไรวันเสาร์บ้าป่ะเอาดิที่มอเหรอหรือพิเศษลีโอกลับมากี่โมงเหรอ They make their way right down middle. I thought this could have been a contact eventually. They might shift it, but no, the Rolling Thunder's gone in. เมกัพคลาสไอ้ใหญ่ยายโดดได้นี่เมกัพแบบไม่ชื่อโอ้โหไอ้เหี้ยโบเตอร์ B has been overwhelmed. And the players on the other side of the map, Tom, with credits where they're at in a 2v4 facing them, they have a tough decision to make. Yeah, well, I'm not even sure it's that tough. I think they have to hold on to the guns. Check what the fuck? Going into this, 2 players down. We know what the Fnatic post. ถ้าไปเจอคู่ไหนที่ชนะจัดRQ หนองชิมครับ How pace it was through mid. You still have Chronicle with what will be everything online in just a moment's time. The stars already placed within the site. Like, how are you even planning on getting back into this? ว้าวดูทรงว้าวหมด And เฮ้ย obviously, มีมึงเยอะนะไอ้สัตว์เจ็ดมี5 เล่มน้อง nothing there for FUT. So this is round over. Fnatic, I'm already liking what I'm seeing. เป็นแผนของ Fnatic หรือเปล่าซื้อแคชชี่มาเพื่อไม่ให้โบเตอร์บอลแฟร์เฮ้ย โอเคกูรู้สึกว่าแคชชี่มาอยู่ตรงนี้ดูแฮปปี้กว่าก็จริงใช่ไหมแต่ยิงไม่เข้มเท่าแต่ก่อนหรือกูคิดไปเองคำถามไม่ใช่เพลงกูนะน้อง This is a different look to say the least. ป่าโบโดนแซวโคตรหนักเลยเหรอคนไม่ชอบเหรอไม่ใช่คนไม่ชอบครับ However you want to refer to them, as opposed to in one entire half, seeing only one. It was a nice change. Talking of changes, FUT, they want to make some tweaks. That round didn't quite go according to plan. ไม่รู้ว่าเร็วๆเนี่ยมึงรอมันมาสเตอร์แบงคอกกับกูว่ามามาสเตอร์แบงคอกมาเมื่อกี้ว่าอะไรอ๋อป่าโบใช่ไหมป่าโบได้คนมันชอบแต่แค่ชอบนิสัยไม่ชอบการยิงหนักไปหน่อยเขาว่ากันครับเมื่อวานก่อนบอกว่าจะขึ้นสตรีมใหม่จัดบิดทำไมเมาดิรอยเฮียอะไร So our plan initially was to stack A. Let's forget that. We now have to play the rest of the map. Obviously, they will have had other plans in place, but that's the thing. They've come in with quite an obscure comp. The only people who are playing anything even remotely similar พี่บอยกดดับเบาไม่รู้ครับแต่วันนี้น้องดูน่าเครียดอยู่
You've got Sadat ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน as your IGL. He always plays fairly obscure stuff. One of the only players still. จริงแคชชี่มานี่แล้วเหมือนไม่ได้โชว์เลย You have yourself a Sova instead of a Harbor, a solo smoke with extra. เฮียวิโก้เฮ้ยมึงมาทุกตัวเลยปะเนี่ยไอ้เหี้ย I feel like we haven't seen a lot of that point play. Like I haven't looked at a lot of these rounds ago. But know what they're doing. อ๋อซีเน็ตไปแล้วครับโดนแทนไอ้นี่ครับโยรู้นะผมโยรู้ฝั่งฟุตครับผม เพื่อ2-0ไหมคน2-0นะ And then we Alpha and Jet. haven't seen early gambles, we haven't seen these rotations, and in that mid round, you could see that it was uncomfortable for FUT. พาลอนหนองชิงกับพีไอเจนจีใช่ไหม Come จ๊ะ back into things, and the barrier soon to go up. Still that ult for Zeus. I don't see a shorty purchased up though, so I'm not ควรเป็นอย่าง certain นั้นนะ that it's going to be used. And if it is, it will just be for point of contact info. In a round like this with 2 rifles, though, you're going to have very limited ability to follow up on that information. So perhaps it is best saved for the future. The gate crash for the rotation, but these players are miles away. It's Yedajay on this side of the ยังไง map. He's going to เจอกว่าจะเจอเฮีย as well to take out. เมาสโมกกันไปหมด Buys a bit more time. The smoke that they เอ้า have to โดนส walk แกน through, ทำ but เฮีย they นะ caught an angle and taken him down. With Boaster and Chronicle both putting numbers up, the B site almost uncontested. There's players in the spawn and rotated in. The shock darts tickling a few players up, but for the most part, it's just one rifle that they're up against. It's an ult from Zeus, not likely to be thrown in unless นี่ major อัพเตอร์ช็อค damage ไม่ is คอม found. โบวะ Already Okay, combo Boater. great. They do manage one, and Krax is still อ๋อมันอยู่ standing. ไกลแล้ว Always a chance he could turn the round. เอ้ย but คายัก not มัน in ต้องให้ this คายัก case. เอาให้ไว้เฮีย This kayak to come up with a double, and I am the I have to say hunter. I'm massively impressed with him over the last เอ้ยยิงเร็วเกินมึงช้าด้วยดิ case where I think we looked at this squad. ถ้าเราที่ว่าใครชนะอันนี้เขาเป็นบูลลี่ละทีวันเฮีย replacement, but I think in ลูกกี้ว่าวันนี้นะคู่เดียวครับ he was up there. Now, of course, facing up against ชอบ Zeus, ด่า who ฟิว has ชอบ had ด่า a ฟิว very ชอบ good ด่าฟิว start ไอ้ to the เฮีย game. An ace in the pistol, you can't really เป็น write แบน much กับ more than พี่ that. ทีมครับที่คอครับผม2 คน I'm waiting to see what he has. พี่จ้าเป็นลูกครึ่งไหมครับเป็นคนอินเดียกับที่ไทยครับสวัสดีครับผมวิโก้สวัสดีครับ 3 rounds in a row. We haven't แปซิฟิกมีทีมไหนได้มาบ้างทีวันละ1ไอ้เฮีย to expect that's coming. You really do. Zeus certainly has a set play in mind. It was just a straight up aggression, but perhaps the mid round is where they want to pad the gap of that information. Perhaps it's on the retake that we'll see Zeus เมื่อวาน activate ไม่ไหว the จริง ultimate. ไอ้เฮีย It's เมื่อวานหลับ certainly not the early round. And, well, by the okay, it's going to be now. Just before the spike goes down, clearing the site, confirming there's players here. One snuck right underneath. Spike's gone the other way. The spike's out of here, yeah. It's just a route. สวัสดีครับพี่จ้าสวัสดีครับวันนี้ใครอยากเข้มครับ Open up the A side again. Yedajay has been put under pressure, but he's done well. He's used those vines to delay as much as possible, and there's still the wall that they have to get past. Fnatic almost have to time this together, otherwise players are going to be trapped. And that ยังโดนไอ้เฮีย Boaster โอเค left outside the site. โอ They เค can battle, leaving Crashies alone. And well, เฮ้ยเดี๋ยวท้ายเราต้องไปชิงสายล่างใช่ไหมนะจ๊ะใช่ครับสวัสดีครับปอน still with the spike, but they know that there's still potential of this being a B hit. โมไดโมได มันคือเฮียโมไดอะถึงทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรว่าโมไดอะ Chances of them getting the spike down. มันคืออะไรวะ Good with an โดยเราไปเจอทีมคริปโตไนท์ตัวเองเหรอ Looking like it's worth the risk either. So, with 25 ที่เล่นแทนหนูไซถ้าพรุ่งนี้ชนะเข้าไปเจอจินจีต่อ on the clock, the save ไม่เอากู called by Fnatic. The pump breaks and wait เพราะเราเสือกอยู่สายล่างทั้งคู่ to ไอ้ push เฮีย into them. ไฮโบสวัสดีครับโฟ Probably hope that they won't. Although, you know, if you take a couple พี่ดูกี่คู่นะดู down คู่ต่อไป right มัน now, น่าดู where เหร their อ economy's at, it would definitely be worthwhile putting that dent in the economy. That's why you see FUT sitting back and waiting patiently. No, I also like the way that FUT are taking these gambles at the moment because I think like ผมมังกรคอแข็งยังไม่เฮียดูคอดิ potential solo side ตะกล้องเฮียเนี่ย Killjoy, and although you can have aspects that delay for a few seconds, the Vice is very different. Like the Vines mean that if he pops both of them, you're running through and taking a lot of damage. Okay, maybe Alpha can get over the top, or you could have the TP through as well. But then if you go, you're trapped. There's no opportunity. So you could see what Fnatic were doing. They're like, okay, we all need to step over this คอยอะ wall at the same เอ้ย time. มันไม่ We know where it's gonna be. One มันยาว player มาดูดิ that might have been to เต้ง plan, ๆเลยอะ Boaster not running into the site as expected. สายหน้าทีมไหนตึงสุด Looks อ่ะ like though, จินจี they might get an early battle outside this A site again. Yeah, never seen this one from Fnatic, except for their entire last game. Looking at the A site, same sort of control. Boaster watching the B push up. He might go to cut rotations late, or likely playing the spawn around the post plant. This feels like they'll commit in. And Mikayak having the ultimate to clear the way, it could be a logical choice. The stun online for Chronicle. ไม่ใช่ทารอนหรอ Spot a player, the stun could go ไม่คือ in, and นอกจากทารอนก็จินจีไง For now, จินจีเป็นไปเลยให้ใครออก biding their time. ก็ใครเจอจินจีก็แพ้วะ Perhaps
element of Alpha Air to come around. I like this as well. If you look at some of the utility on the other side of the map, they have read that your ultimate is on low because their Vice setup is passive. They are expecting to have to play retake, so they're on a retake setup over here on B, and then on A, they're playing more heavily aggressive, so they could potentially fight this one back. ลงมาทำไมเอาไว้แรงเกินนี่ That ultimate is in place. It's just whether or not those two players can hold the line. Kayak, well, he's not getting past that line, and Zeus has stepped in to help from above. Sure, they found their pick with the Hunter's Fury, but no access to sight for now. Fnatic are left outside of A. At this point, 25 seconds. If they're going to go somewhere else, which it looks like they are, they'll need to be fast. Vice utility to contend against, and Vice. มันได้ยินโดดมั้งหน้าเมื่อกี้โอ้โหเปิดพอดีจัด activates the thorns just in time. 15 seconds. Why not put it down now? โอ้ยมึงบ้าเกินโบ๊ท going to be in play, but Boaster has to bide his time. He won't be helpful in getting this spike down. In fact, it needs to be planted here and now. No time. If the spam works, it could be the end of the game. The end of the round. โอ้ยลุงโบ๊ท Punishing Boaster, not caught out by the flank. A 3v2. The advantage is still there for FUT on the defense. คนได้2ตัวเลยเฮีย Connected. See the defense already locking them into the site, but that's where they already were. เอากี่ทีมครับ2 He's ครับ trying to get up close, but he's been spotted. Leaves him in no man's land. It's all left onto Chronicle. He's been fantastic with this breach operator. Not something I thought I'd say before, but can he win them the round? Two players watching his angle. He lands another. And in fact, he knows the player's not on the spike. He's got the aftershock to delay them completely. Oh my God, Chronicle. Breach of clutch. That's crazy, man. Shot won't go his way, but it matters not for Chronicle. At the end of the day, the Red Bull clutch is all they need. Round falls to Fnatic, the lead. มันน่าเศร้าเหลือเกินแต่ใช่ This was, I mean, for the start of the round that they had, Cracks finding the pick that he did, the punish as well coming in onto Alpha Air, Zeus getting here just in time to defend from up above in heaven. This looked perfect. Oh, the setup from FUT was sublime. Like, they read on the round, they look into the fact, okay, Kayak has his ult, we'll give up this space. ทำไมสกิปมันดูเหมือนดีฟอลต์เลยคือไงโอ้โหนั่นเนี่ยดูแม่งรู้เลยตัวเองทำเหี้ยไปนะรู้เลยสัตว์รู้แก่ใจ They get revealed by a utility. Setup was great. Then they lose a 1v3 to a breach with an operator. That not so. ใครไม่ซิแม่ฮาร์ลอนหรือไม่มีครับ You could probably have played that one a little bit better. จ้าสวัสดีครับแฮปปี้ย้อนหลังเอ้ยป้าสวัสดีย้อนหลังครับขอให้มีความสุขมากๆได้สาวเยอะๆรวยๆปังๆขอให้สมหวัง This is the thing. I mean, at the end of the day, กินเหล้ากันระวังหน่อยนะ Happy birthday นะโบ Player has an op, stick together, take the trade. It's an easy game. ไม่ได้สตรีมในบ้านครับพี่ You get a little distracted. Eye not on the prize. เป็นไงวะน้อง That's the cost you pay. Fnatic. ถ้าคุยกับแบงก์กับโกเป็นส่วนตัวบ้านไม่ครับตอนเจอก็คุยตอนไม่เจอไม่ได้คุยมันมาเลยสตรีม2 ที่เลยครับ Yeah, you do what the team you have. You do what the team you have. You might need to calm the team down after Chronicle does that. I know I was excited, but also that was a round you shouldn't have won. Why went wrong? What read did they have? How can you beat that? And I think even going forward into this round, I think they've had some struggles with JJaz's utility. I think although you might not see him at the top of the board, it's been irritating. So it might just be something that they can look to adapt. Already though, the hunt for information is there from the defense. They have pushed up fairly aggressively over on that A site. That means they've able to at least ปุ๊บปิ๊กสวัสดีครับโอ้ยพอดีชัดเลยเข้ามาตกใจไม่พอครับเสื้อขายเท่าไหร่อ่ะเพิ่งเห็นเนาะไม่ขายดิมีตัวเดียวแล้วนายแยกส่วนเกาหลีอ่ะกินข้าวไหมครับเรียบร้อยครับแล้วนายแยกส่วนเกาหลีนะThe utility that's in play for them, it is ในความคิดกูนะเว้ย to assign a player to be that trap wire. ถ้าวันดีคืนดีฮะไลออนแยกโซนให้เกาหลีอะ Pacific ตาย นั่นคือความคิดกู give a semblance that someone could be there. He was nowhere near in the utility. Drone's gone through as well on A, so now they're selling a ruse of their own. The problem is they've not won the first fight. Finding the kill. Now the wraparound from Alpha takes some extra space. ถ้าเล่นได้ทีมเลยเจอทันรอบหน้าเพราะอะไรครับ
And very worried about Alpha. He could be coming into heaven right now as well. They've got to make a move. They swing into heavy traffic. Stun goes in. Kayak right after it. The double is clean. And Alpha's had a slower start to this map showing up. We saw it earlier on. His mid lurk. He was sneaking his way up the entire round. เฮ้ยแต่กิโบเลิฟๆนะ Part of that being JJaz. He pops his flash, and as a result, here's a drone coming his way. ใครก็ได้ Of course, the assumption is that there's some players there, and they want your side. So the rotation is called. That means eyes are not on Alpha as he walks through, and the needle very much red. That's the third kill for this man. I think that puts him up to 4 kills so far. And if you've just got Alpha here warmed up, confidence boosting around like that, 5-3 in the lead, well, we know Fnatic are a team that can snowball. The trouble here has been mid. Like, there's been multiple rounds, be it an all-in take or just leaving someone behind. Even Boaster finding a kill with like 5 seconds left. And a lot of it comes down to the difference between the utility that you have. Like, Fnatic are gonna have to be more proactive with their hold of mid. But a lot of teams might have a cipher, so you can put a trip there. You don't have to สมม actively ติจบลีก watch 4 it ปีแล้วเป็นไงอ๋อก็จะมีบางทีมถูกเอาออกบางทีมถูกเข้าใหม่อะไรอย่าง They เงี้ยครับ can delay. เขาดูประสบการณ์เขาดูเขาเรียกอะไร performance ผลงานโดยรวม Take the pros and cons. There, the con most certainly highlighted. I don't know. Utility has been spotted and finally dealt with. The trade out of the drone for that. We'll see if it's worthwhile. Stun เลียวพักยาวครับ ready. Underrated player เหรอ Go in. The drone already has. Alpha ไม่ underrated นะเพราะทุกคนรู้จักมันเลย แต่แค่ถูกพูดถึงน้อย โอเค ผมไม่ใหญ่ครับพี่นะครับผมไม่ใหญ่ครับไม่อยากตีผมเลย Bit of a fight, and Boaster, well, this is the biggest challenge he's had in Spawn so far. Usually players of their turn, this time they're pressuring him. And the battle in the spawn. Ring of rosies. เย้โบเตอร์บอกกูไม่สู้Kayak's here to help. ใครสู้ก็สู้ If he's done this for orb management, he is the smartest man in Valorant. If he's done it because he's just running away, maybe not so much. And the captain has decided, you know what? I've got my 1 orb. That's all I want. I'm going straight off the map. ทำทำไม The kill on to Kayak, ทำทำไม I believe, คำถามกู actually gave him มึงพลิก the ทำไม ult. And if the gun was retrieved by Boaster, which I think it was, that's absolutely fine. A great trade. นายฮีแม่งกูได้1กูไปแล้วเจอกัน Look, for Fnatic ไอ้เหี้ยโบเตอร์วิ่งอย่างดี Now coming into this round, Kayak's ultimate ไอ้เหี้ยนี่ online กระโดดมา blades จะเอ๋ out the air as well. Whatever FUT discussed during Fnatic's last pause, here is the time to implement it. Zeus is coming into the round with an operator. Although he's in mid, so we're not expecting some crazy early aggression. นี่จะว่าเซนเป็นไงครับโอ้โหก็โหดอยู่ปะวะ But this is a different Fnatic than the other day. They've got more than a one-track mind to it. Sitting outside the A site is the Spike, but sitting outside B are 2 players, an Alpha with an operator of his own about to find its target. Oh, thalu. Mark, actually, 33 HP left on Atacap, and that wall just saved his life. จะการโดดตายเป็นกลยุทธ์หรือการไม่สปิริตกลยุทธ์ไอ้เหี้ย Player goes back, the other goes forward. Fnatic baited some of the utility, but the ถ้าสมม vines ติหน่อง are ชิ still ม in ช้า close, คิว so ดัมบี้เวสต์กอเวเนอร์ Who's neon gonna win อ่ะ Who's neon better อ่ะ Zeus has now been posted up Governor, in mid. As said, that has been a Believe in my problem governor. for the side of FUT thus far. They have not been able to hold that ground. The captain's actually going up close. I guess the tag player playing a bit more of a risky angle. เราเสียดายขนาดนี้เชื่อผมว่าเพลย์เสียดายกับเราครับแต่ละคนวันนี้พลาดทุกคนครับผมรู้ๆนะครับผมบอกเลยว่าแมป3 On where he's sitting, he's taking a big risk though with that swing. Mechanical mistake. Alphier goes down. Both ults used. No effect. And the dangers avoided by individual brilliance by a man with 33 HP, destined for death. ผมบอกแล้วแมป3ทุกคนกลับไปนั่งคิดแล้วใครพลาดอะไรบ้างครับ Finally catches up with him. The advantage, tangible. Hunter's Fury has been used for, well, effective, to be honest. 12 seconds now. We'll run all the way down to the final as JJaz rounds that corner, but he won't be able to deny the plant. What he will do is take Chronicle down, take Boaster out of the equation, and leave Crashies to do it all. Well, Crashies is for JJaz as well. Footer back on the board. Yeah, nice round from him. Nice delay from FUT to be able to get them into position. มันดูไม่เหมือนไม่เอาเฮียเลยแหละ Stuns are all but cosmetic because when a guy with 30 HP is blinded and stunned and he still headshots you like. Okay, bro, that's fucked. The confidence you need to play this game.
You could see all those visuals on your screen and you still believe you're ที่ going มัน to น่า get จะ the มาสเตอ shot, ร์โต but เกียวมีพี่โลน it came down พี่โลน to ลิโอ not โหโคตร only ชุดดีอ่ะ having a lack of information on the other side because of the fact you've been hit by that nightfall, but just solid positioning and delay from the side of FUT. แบบนี้ Now ถ้า we'll การัน wait ตี and ช see นะผม if ว่า they บุก can ต่ำ turn ๆ this ต้อง into something a little 11-12 bit more, 'cause เอา you have to bear in 12-0 เลยป่ะ mind, as it ทุ was กแมป shown เล in ย the test, we barely seen the ถามพลาดตรงไหน defensive อ่ะ side of this map. ให้เปิดให้ดูว่าแต่ละราว Don't know if เดี๋ยวมา it's เปิดดู gonna กัน hold up มาเปิดดู and พร้อมๆกันดีกว่า looks like it will work better on attack. If this ends 6-6, I'd say FUT have done a good job. รอคู่นี้จบ Well, it remains to be แมปหนึ่ง seen. แล้วเดี๋ยวมานั่งเปิดดู Those 2 rounds to be played for, and Fnatic, well, Kayak has ผม found จำได้บาง himself ราว in ครับ quite an aggressive position, but they are very much wise. อยากดูเลยเจ็บใจ They've heard him, and now they've most certainly seen him. Decoy even spotted, so it won't be fooling anybody. Sight hit though on B. Again, this passive setup from โอ้ยคอมมันโหดโอ้ยมันคือคอมที่เขาจำมาคือคอมระดับโลครับคอมฟนาติกเนี่ยนะผม Will be crashes on คอมที่ตบมาหลายทีมแล้วคอมนั้นน่ากลัว That was info. I think that ยิ่งตัวยิงมึงดูมิเทอร์ดิอันตีทีแตกอันตีทีแตกอันตีทีแตกโอ้โห space has 100% been เลย taken, เฮี but ย it does seem like FUT are more than happy to play the แทบถึงไม่อยู่นะ got themselves the steel guard. อ๋อ They almost could have lost it, but also could have gained Okay. the kill. Nonetheless, โมจิ with the สวัสดีครับ looks สวัสดีไหม like util. It's just whether or not they can get into a more aggressive position. I am looking at Kayak though. That lake flank. จริงไม่ได้คุยกันนาน You can see they are หายไปไหนมา constantly checking for this. I mean, it wasn't that long ago, really. And we saw the impact from มันไม่ลอยข้างนอกว่ะไม่โดนไม่ใช่หรอ Kayak uses that as his trigger point to start stepping forward. B side overwhelmed and players being pushed back by utility. Now, this is a big danger. The defuse tapped and who can stop it? Hunter's Fury คม is อัลฟา the first port of call for Fnatic already though. The ใครเชียร์ตีดีใครยักเอาให้ But the players No one on bomb. Oh no, they've fallen all the way down. That's not quite what we wanted to see, and rest assured that round result would be the same regardless. The flank from Kayak and so on, but denying orbs. Who's denying the orb? Yes, I mean with how close his opponents are to those ultimates, it just makes sense, doesn't it, Tom? Let's just look Just over, don't show look the over score. here. ชอบไหมชอบจังเลยโดดไอ้เฮียโดดดิ โดดอีก Just ignore the fact that none of the ults are close. He fell off to deny orb. And I won't hear any. ใช่ไซนาราไม่อยู่แล้วครับ We just didn't need the replay. ไปหาหนุ่มมาโอ้ยคนมีความรักโอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยครับ He's not as upset. แล้วไม่มาหาอะไรมหาอะไรเป็นไงบ้าง Might be now. 7-4. ใช่ให้ไม่ทันอยู่ดี Oh, he's not แต่ก็นะ gonna handle now. เขินนิดนึงแล้วเว้ยโดดไม่ถึงอะ Still with a chance of an 8-4 half. Still a strong attack side showing, but we will have to witness a little bit more of that defense. A very aggressive stack up from the defenders. That's โอ้ one, เยอะ two, ใครชี้บอกเยอะเพื่อน They both run away. Do they plan for the third? โอ้ Surely. โอ้ย they โย do. โย Okay, ไอ้ well, เฮียนี่ถือว่าโชคดีไปนะครับ clearing the มี corner บูล after ด็อกในมือ seeing so many flee. Kayak is again in this position, but because of the aggressive A main spot, they're not quite there with จ๊ะ the ว่าไง same จ๊ะ level of info gathering. They don't know. เฮ้ย He is wrapping up in heaven. It might not Oh. matter. Zeus tries to take matters into his own hands, playing quite เฮ้ยมันรอบมานาน aggressive จังวะ indeed. Tucked in behind the box. Alpha comes Okay. around and a nasty surprise awaits him. 23 คน Zeus now ใน looking for a little bit 1 more. วัน Decoy sent โอ้ down. โห Baking. มึงจีบ3 คนใน1 วันเลยเหรอวะ มึงอินเซนไปน้อง ไม่เคยครับไม่เคย The kill himself and Crashy so desperately low. โย Quickly dispatches them. It's Chronicle and Boaster left in it, but the operator rings out. So does Zeus's weapon for another ace. He's dug them out of a deep, deep hole, and 7-5 at the half. It took 2 aces for them to get 5 rounds. It really shows that this guy is on a different level in terms of the individual ability. But I'll be honest with you, Mitch. I think they're going to need a whole lot more if they're going to turn this round in half number 2. He think he who man Holy shit What the fuck สิ้นเนี่ยตกการไม่ตกใจเลยแล้วเนี่ย Holy shit
เนสวัสดีครับมาทักทายก่อนนอนสวัสดีครับเรื่องของจริงว่ะเฮียเมื่อกี้ว่าโอ้โหไอ้สักขอรีเพย์นะขอเนี้ยนะครับขอเนี้ยดูใหม่นะครับเรื่องสวยจริงว่ะ Surprise awaits him. Zeus now looking for a little bit more. Decoy sent out, faking the steps as Heaven attempts to be reclaimed. Mr. Fallen loses his life for that though, as Kayak claims the kill himself and Crashy so desperately low, and Zeus quickly dispatches them. It's Chronicle and Boaster left in it, but the operator rings out. So does Zeus's weapon for another ace. He's dug them out. That's insane. That's actually insane. God damn. ยังไม่ทันดูมอที่แรกจะยื่น SPU ยื่นพอร์ตนิเทศผ่านแต่กทมมันใกล้ก็จริงเลยไป SPU KK ก็ขอให้ได้ตามที่หวังนะครับแล้วก็สนุกกับมันนะ In the first half for Fnatic on their attack, but Tom, you had some questions about their defensive side. Now we're about to see that play out in front of our very eyes. ที่แล้วมึงเห็นกูเลย How that half ended. พรุ่งนี้สัมภาษณ์งานแรกขอกำลังใจหน่อยครับจัดสู้ๆครับปุ๊กปิ๊กขอให้ได้ครับขอเป็นงานที่ดีแล้วก็ได้นะผม That's the thing. There was a reason that this guy was a hot prospect, but having 2 aces in a singular half. I know that we talk about. I think it was Safe who's been able to get 3 in a map. So สนใจมากเกษตรแฟร์ไหมครับไกลเหลือเกินครับผมอยู่ไกลครับ Maybe they'll need it. They are still down by a เดี๋ยวพ couple รุ่งนี้ต้อง of ดู rounds. Pistol would be nice. And well, hey, he started it off. อย่าบอกว่า Not again, surely. Let's see, Fnatic. Well, there's a bit of pressure put on Crashies. He is trapped in this corner. โอ้โห Spotted คาชิ and แม่ง taken down, มัน but he ว่า will มันหลอด eliminate ว่ะ Zeus คา for ชิ Yeah, perhaps. รู้จะลุงเอไม่รู้จักครับ left in. Remember, ไม่รู้จักว่าเขาใครนะเดี๋ยวผมฟาลุกก็ดีครับ So that's because they were all taken away from them. Kayak and Boaster. All right. Okay. That's not a bad shot to start with. Yedajay's tag down low. I wasn't expecting this to be that competitive, but there's still quite a chance for especially a player like Kayak. He needs the first clean, and he won't find it. A quick trade from Yedajay. โดนแล้วโดนตุรกีแล้ว In the FUT comeback here on the attack พรุ่ง side. นี้ผมก็สัมภาษณ์งานขายนะ One away from their ครับ opponents. ผมน้องสู้ๆนะครับ I'm going to be interested to see how the other. เอ้ยบิวเคแทบมีแล้วอัปเดตในโซเชียลเลยไอ้ตาย Also think on the attack หา side, หน้างาน it can be a little more ดูทรง dicey at times. Good post plant utility. ดูกี่คู่ครับนะดูคู่เดียวครับ Get there in the first place, and then almost the ไอ้ที่แปลง opposite ร่างแล้ว side ไอ้เฮียซุปเปอร์ไซย่าแล้วเนี่ย for เฮีย Fnatic. Is it going to be like an old school split where you're just super aggressive? You're sending that double duelist in to try and take space away. ตุรกีล้วนมาเลย Or เกาหลี we're ล้วน gonna see โอ้โห just ฟุตเจอทีวัน aggressive เหรอ with a get out of jail free card. Who knows? Or are they going to play มัน more เจ็บคอบางมันไม่ส้นไอ้เฮียจังหวะนี้คือมีอะไรปล่อยหมดอะ That will be the question. มันเป็นจังหวะสำคัญวะ Well, it wasn't really พรุ่งนี้ต้องไปเปิดจูดี้โชว์เพื่อนของมันจากวัดเต่า Is ฟ็อก that a necessity for them to win this map? Very patient play from the side of FUT as we've seen barriers ดู go น่าดูนะ up ไอ and เจียของ Fnatic BBL ก็มีของ very เหรอ weak weapons again. ผมไม่น่าไหวอะดิ As expected. And FUT were trying แทน to จานที่ของ avoid จริง any หมายถึงน่ารักของ sneaky จริง plays ใช่ไหม from their opponents. That gate crash. It's not spotted. Okay, so Kayak เฮ้ย still เฮ้ย unknown. เฮ้ย They've cleared all เฮ้ย their corners. เฮ้ย They've played as a unit. They've played it slow and มึงเนียนเหรอ มึงเนียนเหรอ อันหน้าไอเด็กเฮียมึงเนียนเหรอ FUT do all to shut it down. It was still probably going to result in maybe one Sad. kill. He was ข้างหน้า already ไอ้เฮียนี่เนียน classic, but any damage that can be done will be nice. All moving as a unit. Althea crashes with some upgraded pistols, although that's quickly going to change hands for Chronicle. Doesn't seem to matter. This ขอบคุณครับ already สำหรับ started 50 บาท to ปี quite นะครับ costly. Retrieving those I'll beat the weapons foot, bro. is not You going got to this, be bro. the easiest, especially if the spike goes off. So the question now becomes, do they have to try and kill the remaining members of Fnatic in order to retrieve some of that weaponry? Time's ticking. Fnatic no pressures on the other โอ้ side. If โห you แอ can ร์ตัก take a กั few ปตัน down ก็ with เว the อร์เวอ spike, ร์ you 50 would. เม็ด It's not an แต่ option จะดู in ถึ the งคู่ end. G2 เลฟตอน8 โมงเลยเฉพาะตลก Okay, 7 to 7. ปัญหาทารอนแกนนิดเดียวดึงตัวเจจะไปเล่นแค่นั้นเหรอ There's a fountain in there, but they just bought it and sold it. Chill. Okay. That's not a bad ผมไปเล่นคือ bad bit of chill impact at all. I think they ไม่ brought คือถ้าพรุ่งนี้เป็นประเด็นไม่มีแข่งอ่ะผมก็ดูยาวแต่พรุ่งนี้เป็นประเด็นมีแข่งในแชท มันต้องตื่นมาดูต่อดิ เข้ามาเชียร์เป็นประเด็นหน่อย วันอาทิตย์ก็ไอ้นี่ลีโอพักแข่งเลยครับใช่ครับไม่สบายครับก็ไม่ต้องนอนโอ้โหมึงเก่ากูตายอ่ะเจแจ๊ดเอาหาตื่นทันโอ้ไม่ไหวอ่ะโอ้จริง Pressure on him immediately. Gate crash to get out Hey. though, so if he can stick around, he can take a few more risks. Zeus, 10 HP. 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 10
Kayak's already out of here. That's free damage, but converting on it will be โอ้ different. โหมึงนิ่งมาก Gun in his hands. Boaster will ก็ได้เหมือน fall. เขาป่วยหนักครับ Some of น้อง that ลีโอ utility now removed from Fnatic's 24 ชั่วโมงตอนนั้นยังบิดไม่มีบิด weapons in play for FUT, but if they can close distance and pick up that rifle, ตอนนี้บิดก่อนเฮีย wonderful. Unfortunately, they're stuck on that มา side. คนเรามันก็มีงานการต้องทำไอ้เฮียต้องไปเรียนไอ้เฮีย With the weaker weapons in hand, they still, despite the even numbers, have an พรุ่งนี้ไป uphill เลือก battle ตั้ง on เลือก their เฮียพรุ่งนี้มีด้วยหรอ against Fnatic at this stage. โอ้สแกนสวยมาก Time, it is a perfect โอ้ยสแกนสวยมาก to give them the information. That leaves the remaining players with very little to play with. And while with already cracks dealt with, JJaz, he kind of just has to die at this stage just to make sure that he's getting everything he can do. Get that extra. โอ้ตายเถอะเฮียอุ้ยยังได้เนาะ You know what? He takes one with him. It's a little bit of extra. เนี่ยนะพรุ่งนี้เลือกตั้งเหรอ That ended up being quite easy for the side of Fnatic. It's still important to get those 2 or 3 kills in the rounds you'll lose, right? Just to keep that economy honest, and especially with the chance for Fnatic winning those first 2. เลือกตั้งอบจ Or with FUT winning the first 2, you don't High, want that to leave could the have won. economy to run sky high. Now, what we've seen here, it doesn't scare me too much. แต่ถ้าไม่ใช้สิทธิ์เป็นไรไหมไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่ามีอ๋อมันมีแค่ต่างจังหวัด A lot of pistols in there, bulldog. แล้วถ้า I really love ไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ into the ระวังนะใครมีสิทธิ์ก็ใช้นะครับ shooting it immediately. If you มีสิทธิ์ก็ใช้นะ stun แชท first, they can't shoot it. They were both revealed. Nice combo. They ใครว่างๆนะครับมีอุ้ย Nasty. Zeus, big player, already down. ว่างๆนะครับไปลงหน่อยครับนะครับผม This time FUT could be a little ไม่ bit ใช้ more สิทธิ์โดนหนุ่ม aggressive นะ in those plans, but let's see if we even get there. อย่างนี้เลยไอ้เหี้ย has been taken out of the game, and who will fill his boots? This is why I wanted to see more. มีสิทธิ์รักกันไหมโอ้โห Kayak's not getting over aggressive. แล้วกูอยู่กทมกลับบ้านยังไงก่อน มันล่าเรื่องได้ข้ามได้บอกว่าไปบอกเขาอะไปทำเรื่องนั่นกูไม่รู้วะ Doesn't need to be the hero necessarily in this. ก็ถ้าไม่ไปก็ไม่สามารถยุ่งกับรัฐบาลได้มั้งออกก็แบบว่าเราเป็นสวสไม่ได้ฮะอะไรอย่างเงี้ย Definitely the most interesting piece here. ลงสมัครการเมืองไม่ได้นะครับ something of this. แต่เราอาจจะไม่ได้คิดจะเลือกอยู่แล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้คิดจะ I think the idea might be ลงสมัครการเมืองอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเรามีสิทธิ์ทุกคนใช้นะครับแชทนะครับ สำคัญนะครับ He can be the unknown factor. เพราะ Dodging the hunter's fury สิทธิ์เลือกตั้งเราอาจจะมีแต่สิทธิ์ที่เรารักเธอ There's a real chance to drop Chronicle and open an avenue for มึงเศร้าไปทำไมวะเฮียไม่มี Yeah, I probably shouldn't have doubted Chronicle on that one. He doesn't get over eager. อะไรไม่รู้เหมือนกันเล่นอะไรก็ไม่รู้ Judgment just holds his ground and มีสิท delivers ธิ์ก็ไป the หา shot ใน when ฉายอย่างมี needed. สิทธิ์เป็นคนที่เธอรัก Need บ้าง to find นั่น another ไง solution, and the aggression of cracks seems to be it. He's up close to the พี่จะ smoke. แค่โอริโอ while his หรือ teammates ไม่ใช่ fall นะครับ back further while they set up for post plant. One away. แล้วมาเขาน่าดูประวัติสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่าบางที่บางแบบว่าถ้ายิ่งเราสมัครรัฐบาลเขาน่าจะดูนะ Trading is the game though for Fnatic. All 5 players are going to try and take these fights together. Smoke going to be เฮ้ย part of the ไอ้ spike. เฮียนี่มุมดี Close range positions might not ไอ้เฮีย be โบเตอร์ expected. มองบอม That ไม่สน one เฮียอะไรเลยเมื่อกี้ already วิ่งเอาหน้าจุ่มบอมเลยมั้ง10 โลที่แล้วอะ Again, and a captain left โอ้สวยจัด completely isolated. Needed a quick fight. And he's not เฮ้ย really ทันไหม getting it. โอ้ทัน Ends up being quite easy for Fnatic in the end. Plenty อ๋อ of มันทำ time เรื่อง left. ได้อยู่ All players แต่ถ้า surviving. แบบว่างจริงๆก็ And ไป I wanna ครับ go back to วัน what you เสาร์ were นะ saying. I think if there's any other player, โอ้โห there's a chance ไอ้เหี้ย to เห็น get a ตัว shot พอดี against Echo. But if there is a man who knows Damn. his angles, it is Chronicle. He's not giving you any spot where you can peek him and you have an advantage. It's crazy because the longer you look at a player static like that, especially while there's utility and a hit coming in on the other side of the map, that player wants to rotate. They want to be there with their team, and most players มันเลือกข้ามไม่ได้หรอข้ามเขตอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกัน and you get shot in the side of the head. Chronicle, he ผมก็รู้ waits like a ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน I think he could sit there for like 2.5 hours. Yeah. And he's ไอ้แจ้งเตือนซับยูทูบจะไม่ท and immediately ำหน้าชินแล้ววะ พี่จะ on ซื้ the อ head แฟ as น soon as he ครับ peeks. มี The ครับ reactions were ถ้าไม่มี impressive. ผมขอ Patience จอง paid โอ้ดีครับ off. กูมีให้รอดไป 9-7 as a Yeah. result. 3 ultimates for FUT. Weaker weapons across the board. They managed to put pressure on players up close. Alpha already having to give up some control of the site. They may. I mean, it's going to be late. เอาเฮียบินโชว์ไปหนึ่งคม As players overwhelm เอ the ว site, อ้ว isolated ยังได้เหรอ by one duels, crashing, โอ้ย drops อัลฟา two. Alpha does the same, and this round is done. Fnatic double digits secured. Hey, Fnatic looking good, bro. Actually Ooh. commit the Hunter's Fury into that one. I guess just having a build up of ultimate, so like, okay, we can throw one in. ถ้าได้เงินจากการเล่นเดี๋ยวกูมาแบ่งนะจัดเงินฟรี I don't know how much it did. ระวังโดนหนุ่มนะจัดไอ้เหี้ย Gave little bits of extra space. ไม่โดนหรอก JJaz was able to capitalize on. ใครเห็นคลิปปะวะ This is where ไม่ the โดนหรอก response needs to be had though.
bear in mind the next map is Fracture, where I'd say both teams are comfortable, but the fact that Fnatic are choosing that map still gives ยิง me งี้เอา faith จะไปแข่ง that จะคง they'll วัด be ใช่ there ปะ to take it over the line. And with this choice now being there for PC FUT, bear setup in mind ต้องเข้า they อัน have ใน more แชทเข้ามาสนใจ focus. PC ในแชท So เลย you're ครับ looking at this game going 10-7. Tom, that's pretty close. เอาแล้วมึงบอกไอ้เหี้ยพวกมึงนี่มีสมองกันไหมมึงก็รู้ว่ามันเล่นยังไงกูต้องบอกมึงอยู่แล้วมึงรู้แล้วมันส่งของมาอย่างงี้นั่นไอ้หีมึงก็ยังจะไปยิงเล่นกันนะโอ้มึงคิดหน่อยดิมึงคิดหน่อยดิFnatic lost the ไอ้เหี้ย เอาใหม่นะเว้ยมึงฟังกูนะตั้งจิตตั้งใจเล่นโอเคปะกูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะไอ้เหี้ยเลิกละของก็มีทุกอย่างก็มีไม่ใช้โอ้ especially with ults coming online. It's not like Fnatic have น่าโดนไปทีนึง 9K สวด on ไปที every นึง player. We can see an eco in the future. It does get easier. เอาเลยนะโดนสวดอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย There's going to be quite a bit of resistance too. ลุงโบ๊ทไหวไหมอ๋อมาเถอะได้หมดไอ้เหี้ย Final timeout for FUT in ใครจะสอนพี่ขนาดไหนอ่ะ We've ผ seen ม three so far. This being the third. แต่ต้องใช้เวลาสร้างชื่อเสียงหน่อย It's very much a pacey อยากคิด conclusion ถึงคนเก่าวะ to this น้อง match. ชาย Not much more time to breathe once we คิด get ถึงไป started อ่ะ again. ได้ความเศร้า It's kind of insane to think winning ส่วน both เขาอะ pistols, ได้คนอื่นไปแล้วนะเว้ย and you're still 3 rounds Oh. behind. Like if you look at the Jeez. scoreboard from the top down, it almost feels like that doesn't make any sense. But I mean, we can give 3 rounds to Zeus. A pistol will follow up, and then the ไอ้เหี้ย the วันนี้จัด other คำคม ace ว่ะ that closed out the ใครคิดแล้วคิดออกมาฝรั่งแล้วrounds. วันนี้วันเกิดผมชื่อโก้ครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับน้องโก้นะครับ quite a lot of pressure put ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขออะไรก็ขอส่งบังนะน้องชายนะครับถ้าได้นะครับอย่าไม่เลือนนะน้องแล้วก็การเรียนเก่งๆนะครับสมองโตๆนะครับสาวยีนะครับ Alfia, and he Happy does birthday, take it, but was obviously in the ultimate. Nice. Roti was a rapper bro yeah man And one spotted stepping in Hey. the smoke. That's a big danger. Deleted already. If Kayak had the element Hey, of Potter. surprise, it could have been disastrous. Zeus tries to TP in, and well, TP's out real quick. Out of the round. FUT a man down. Spike still to cross to sight. Hopefully won't go for the deep dive down below into the abyss. The problem is Fnatic are already here. Boots on the ground. โอ้โหมันรู้เลยถ้าเมื่อกี้โดนสแกนนะตายคู่ การเป็นนักแข่งวันโลพี่เริ่มยังไงดีตอนนี้อิม2ขึ้นเรเดียนครับท็อป5ครับท็อป5ท็อป10ครับผมขนาดเลยเชลได้เป็นแน่นอนเนาะ ลองดูดิเมื่อวานเหรออุ้ยคุณคอมโบว่ะเฮ้ยมันได้ยินมันนะ into a 3v5. Make that 4 as Mr. Farland's found one at a captain's position is hugely valuable. He's waiting on the edge. He manages to come out with 2, and that's round over. Chronicle not fancying that 1v3 once again. Those advanced positions gained by the ultimate are huge for FUT. เวลาผมเล่นแรงจังหวะมันมั่วๆทำไงครับคือไงวะมั่ว the highest impact that we've seen from it because none of the ult itself. It didn't do that much other than pump the brakes. ๆตอนเจอวันนี้วันเสาร์อ่ะดิ The factor is it does in so many rounds, but it's the reaction on the back of this. It's the fact that not only do we have that space taken by YETAJAZ, but then you still see out of captain stick around up close. There's players further back drawing the eye. He's able to just get one strut up there. It's not a common position. ไม่แล้วคือถ้า And when it comes to ผู้หญิ ability ง to escape, คิดถึง there's not really คนเก่าที่เป็นผู้ชายอ่ะ but he didn't need to escape. It was Fnatic that had to run for the hills, save a weapon over, and that's, again, part of the economy conversation. Their credits are now very low. Reinvestment in the next round, buying these big weapons, buying an op, certainly not going to be easy. I've seen this one. You want to make that impact with it here. เต่าบินคือเครื่องสั่งน้ำแต่ถ้าบินความรักคือของเรา That's a risk. อสัตว์แล้วบินที่มึงไม่จ่ายกูละน้อง He is. He's going back for more. They've used the drone to force him back and mop. Alpheus falls for the ruse. The problem though is excluding งั้นผมจะ7 5 เอง3 โลก 10 ลุยเรเดียนครับท็อป round streak together. They've all been in isolation. We've seen big plays from FUT. We've had individuals, but then everything has gone straight back to Fnatic. This is a ludicrous play. This is something that Levin was doing a lot on BBL. The walk down, the ability to gate crash out is huge. And the fact that he's not against a Cypher. โอ้โหหันมาโชว์ด้วยดิหันมาโชว์ด้วยดิเฮียไอ้สัตว์หันให้ดูเลยนี่กูนั่งสมาธิอยู่นะชอบหรือเปล่า The whole team was on its way there. นี่แม่งกดแรงงานเยอะดิเฮีย That might be enough. Out of captain's utility is key for this site take.
You can't move players. You can't stun them up. You can't have your smokes. Like it's just gonna have to be a. ดูตรงหน้ากะเปลี่ยนกิฟต์เป็นเกมหมื่นด้วยเฮียโอเคตาสวยแต่กูจำกดน้ำแปลกๆอย่านะ Very winnable indeed. Sidestepping the ult, but they were still caught by it. And Zeus, well, one of them was even a headshot, so not mattering so much. He takes advantage of the chaos. Alpha Year's left to pick up the pieces. แม่งเหลือออฟอีกแล้วเฮียออฟตัวจังไรเลย Looks like FUT are charting a course for a 10-9 score line. Save the op, no? With the economy where it is for Fnatic, we could see things equalized without too much difficulty. What a recovery this has been. It's not over yet. Maybe Alpha can pull out the play. No, he can't. Too many players on the backside, and again, FUT in this position. Up. It's the right call. The firing squad prevails. วันนี้ไม่ครับวันนี้ไม่เตะโห เข้าไปตกใจโดนนี่แหละครับมันจะมีลิงก์ที่นี่ครับเด็กตุรกีโหดทุกคนจริงเลยเฮีย It is the one sort of real downside of Astra. It's very easy to get caught up in your own utility. We've seen it from both of them in this round. Kayak, we saw because of that aggressive push, used both of his gate crashes, doesn't have one to escape. So even though he finds a kill, there is no way out of the round. That economy damage comes to fruition. หลังจากขึ้น10ก็ไม่เอาเลยฟนาติกเฮีย Kayak in the form of the dimensional drift, one off a rolling thunder. But the weaponry is the main problem in this round. ใช้2อย่างเลยเหรอ It's a big problem indeed, and we've seen the sheriff ace, but that was from Zeus. Fnatic wants to go play for play with him. I'm here to see it. โอ้ยน้องไอ้เหี้ยทุเรศเกิน That's likely. Nice shit down on the kayak. Big plays up towards top มึง mid. ตรงเกินไปมึงสุดตรงเกินไปน้อง Receiving end of this hit up close with the sheriff, and he won't find but anything. Proves a little too difficult for him to land. Now the B side's open. The plant should be secured, and even the rotations on the flank, well, they're known about, and one player's been stuck behind the wall, so they're also separated a little bit. Oh, the captain, he's got to be careful. He might get caught in a very similar position, but พี่จะใช้สเปคอะไรในการสตรีมครับ เครื่องหมายตกใจ PG ในแชทเลยนะผมมีอยู่นะครับ Instead, something a little bit extra. The thing is, though, that time has been ticking. And now comes down to does Althea want damage, or does he want the gun? FUT is real, man. The gun for his teammate. You get that pick in an advanced position. It's an easy pickup. Crashies will find it hard to locate this weapon. I don't know why I thought Alpha was playing to get his teammate a weapon. No, he swings up in the window and looks for a fight. Fnatic เกิดอะไรขึ้นกับมัน Nice, but removing some of the weaponry, making it so that if you do win a round, ผู้ที่เชียงหายไปเป็นเล็กดีวะ you can get a buy, and more importantly for him, Bladestorm, like it's getting ever closer. Practice though. แปลงร่างละ We're seeing that weaponry juggled over, so Althea can have that operator again. Ultimates definitely favor Fnatic. The rest still แปลกๆไอ้เหี้ยเตรียมลมหนาเนี่ยไอ้สัตว์ They're gonna have potentially everything แต่ก็ online for the last มันก็ไม่แย่นะครับการที่เราออกมาพักอะตั้งสติแล้วก็ลุยพร้อมเอจี้เกิน100ก็เป็นสิ่งที่เราชอบใครไม่รู้ใน1 เดือนมันจะอาจจะเจออะไรที่เราแบบชอบมากกว่าเดิมรักมากกว่าเดิม Spot they were looking to hold on to. It's been pushed back by a bit of utility. And we fired out a recon to see nobody is home. So Fnatic now know that at least ฐานะเราไหวเหมือนจานไหวดีวะ the deeper reaches of A-Main are wide open. You start to think there'll be a rotation on the B side, but maybe they think they just dodged the arrow. We're going to find out pretty soon that's not the case. Heavy presence on the B side. กูเตรียมตัวระเบิดผมไม่สแกน2 อันพร้อมกันไอ้เหี้ยThat's why, bro. They get side so easy, bro. The side itself has most of the attention, or the attention of everyone except Yedaje. Rolling Thunder onto Shuri, dimensional drill. This combo normally guarantees you at least a kill, but in fact it's the attack one used first. Now the defensive one comes in, and that's Kayak who's got down to it. บังไม่มีตังค์ครับพี่นะครับถ้ามีร้านคอมไหนสนใจนะครับส่งสปอนมานะครับผมรีวิวกินโชว์นะครับผมแรมนะครับอร่อยนะครับ
That was looking like the perfect setup of ultimates and utility for Fnatic. But then there was a blunder. อ๋อเหรอวะมันใช้เจน13คือมันต้องเป็น DDR 5หรอดิกูไม่รู้เหมือนกันนะ You know, you look at how FUT are using that Vice. It's so nice. Going towards that B side, 4 players pushing. ฆ่าเพื่อนตัวเองรอเฮียอะไรอ่ะอันติมาโดนเพื่อนตัวเอง เท่ๆเลย Just came out. เท่ๆเลยสัตว์ Right before we switched, he was still in dimensional drift. So yeah, it had to be perfect timing essentially, or imperfect as you like. But I JJaz always knew that Crashies was still NA. He's come to take him down. Imposter But this is the thing, man. Imposter. They've got a main push. They've got mid push. โอ้โหไม่ระเบิดได้ไงวะกูถามจริงเนี่ย Dedicated to that angle. Everybody else moves in the other direction. Fnatic end up popping all of their ultimates, committing so much to that retake. You've got the info from the dimensional drift. You've got the rolling thunder to try to push them back, and you've got the Hunter's Fury to kill Kayak. So for FUT, just a perfect round. Nice and easy. They've got a game plan. Their opponent's game plan doesn't work, which is even better. And now, look what that round is. You can see it on your screens here. The bottom right, those weapons. คำว่าไทยเหรอครับใช่ครับคำว่าไทยครับ That should tell you everything you need to know. Fnatic have called their last timeout. It's 11-10. The lead has slipped out of their hands with 4 consecutive rounds to their opponents. And after that last round, yeah, this is definitely the right time. The scarier thing is the fact that they used 3 ults. 3 ults and the recovery. The only person killed by the ult was their own teammate. Yep. And they only got 1 kill in general. So you're looking at a Blade Storm and a Cosmic Divide as the only things that could come online, maybe even before the ตอนนี้ราคาแรม DDR 5 ลงมาเยอะแล้วต้องตัดเลยเหรอถ้าตัดกันหน้าขายเนี่ย potential of Steel Guard. And now, this is the one ult they โอ้ do. อ้าวโอ้โหมาวันติเลื่อนๆโลแล้วยังจะกด He's been dinked up through the wall. พอเดียว4 วินรวดเหรอ All the rounds. I have seen 3 พอ a Finnish man with very low HP. แค่ที่วันได้มาลองหนุ่มหนาไทยเหรอ On this map. อย่าด่าพี่จัสเยอะเลยสงสารพี่แกไอ้บื้อนี้ก็นั่งไหมเขาด่าอยู่ได้ Setting quite a high bar. Let's see if he delivers. Turkish jet. Let's see if he can clear it. Damage has been done to เออ Yetish. ลองกันแรงเกินไอ้เหี้ย Spike retrieve. สัตว์รักกูจริงปะเนี่ย Used for the A main push now covers their own A main push. คุย Who else is covering it? ไป DDR 5 ไป DDR 5 ต้องไปยกบอลเลยนะจัดโอ้พักก่อนยกบอลเลยเหรอ ใช้นี้แหละมันใช้ได้อยู่เอ้ถ้ามันใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปนั่นคือคติ Oh, กู the รู้ Blade ป่ะ Storm's done well to pick up the first, even with low HP. Your opponent doesn't have a weapon now. They'll find it hard to deal ว่า with ใช่ damage. นั่นไง Polo was สัตว์ about to give away the info. The updraft ยิงไป 1 instead, but Mr. Fallen was sat ready and waiting. โอ้โหโอ้โหอุ้ย In an advanced เฮ้ย position. No ตายเถอะ so he ตายเถอะ get out of here. He has โอ้ยโอ้ยโอ้ย a 3-piece, and the round put to bed just like that. With 30 health, Boaster alone. A reveal online for Mr. Fallen. Time against him, and a player sat up top. This one isn't going anywhere near Fnatic's favor, and with Yetish closing it out, it is 12-10. 2 แฟด chances ก็ for a แล้ว team โยลูกคนก็แล้วแฟดอีกรอบก็แล้วช็อกดาดก็แล้วไอ้หน้าหีวิ่งไปปาดดิเฮ้ย Say as well, I think Yetish in the second half has been a god tier. อ๋อดูดิสแกนก็มีอะไรก็โอ้โหดูดิ Just to remove all weaponry at the end of the round, or in this case, I believe he took away all their guns. But it was from a side position, so they still didn't know where he was coming from. He's just been, well, he's been an absolute rat, but in the best possible way. 12-10. What was a decent position, a streak of rounds, and Fnatic looking like they could have had this over the line. FUT have found themselves at the depths. มือปืนตาบอดไอ้เหี้ย B-side does have a stack up of players, but none of them currently within the site. Alpha's looking for the push. And he's found it, or they GG found here. him at least. Through the smoke, he tried to back up, but there was no way out. A 5v3 emerges. There's a late flank by Yetish. I don't think he was spotted by Crash. He's pixel perfect. If on you the can't timing. see, the enemy Just can't see shallow too, enough bro. on the peak, and his kayak falls. The site itself still contested. The flank definitely coming through. Mr. Fallen's ran in just to try to end it before Yetish can pick up any more kills. It's an in-zone flawless to close out Abyss, and FUT look fired up coming into Fnatic's map pick of Fracture next. Yeah, Wow. It has been proven to us as well that lightning can strike twice in the form of Zeus.
It's whether or not they can take this in a 2-0 fashion. We'll be back with map number 2. Crazy. Like. ไม่คือฟนาติกมันขนาดนี้เลยวะนำมาตั้งเยอะอะไรวะRed Bull gives you wings. ถ้าเชียร์ทีมไหนทีมนั้นแพ้ก็จริงเลยเว้ยทำไมวะใครที่อยู่กับกูมาเป็นปีก็น่าจะรู้ทำไมวะกูเชียร์ทีมไหนทีมนั้นก็แพ้เพราะอะไรวะมันผิดที่กูเหรอมันคืออะไรยังไงกูมันตัวเจิมอะไรไม่เข้าใจต้องเจิมไม่เลยเชื่อจริงๆคนที่มาแข่งที่ไทยแทนฮารอนได้ก็ดีนะกลับไปมาเตอร์จะได้มีมาเลงก่อนฮารอนจะได้ไปแข่งแต่คาเดมี่กูรู้ว่าชนะนะเพลงมันตึงมาชอบอ่ะสวัสดีครับจ้าสวัสดีครับเช้าเข้าไปหาอะไรกินแป๊บนะเดี๋ยวมาอะไรกินก็ได้ดึกๆแล้วตี 1แล้วหิวว่ะอะไรกินแป๊บเดี๋ยวมาเปิดแทงมาเปิดโพเปิดแทงอยู่เปิดกันได้ใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะเรามาLet's spread peace and less of the violence. Sebastian Bach on God's playing violence. Yeah, the flowers violet, give me my rose. This for my city, all for my bros. Did it alone, so far in my zone. So raise your glass, let's all have a toast. I can show you how to get like me, live your life to you, D.I.E. Yeah, look, I can tell you how to live your life, but you just gotta get up now. It's a great start for FUT here. They take map 1 in this lower bracket match against Fnatic. I'm your host, Yingsun. I'm back here with Billy and joined by Kakuka once again. Welcome back. But the thing is, we were really loving what Fnatic were able to do on Abyss yesterday, but it feels like Kakuka, they forgot about all of that. We reverted back to the results they had before. I wonder how much they expected FUT to be peeking into this Abyss, right? Because they wanted to change things up. I assumed that they thought, hey, they're going to be very prepared. Of course, the composition is different. I think that makes a big difference, and we saw it on the stage. But the way that they were not able to close it on the second half, the same way that they were struggling yesterday was what surprised me actually coming in from FUT. Yeah, I think that what we've seen today was, I mean, as soon as we got to see Fnatic's defense, we've seen before on other maps as well, there's flaws in their defense at times, you know, like there's just the team cohesion kind of not goes out the window, but it's not the best in what we're used to seeing them. And I think as well that when they were playing against Gentlemates the other day, you know, Gentlemates are similar to Fnatic in the sense that they're a slow approach structured team, but when you're coming up against an opponent like FUT, they don't really play down by the clock, do they? They're just all in on it. Alpha very smart there to not eat a banana on camera, but a rice cake. But here's the thing on the side of FUT, we saw 2 aces in one half for Zeus. Do you guys want to guess who the current player that's leading in the ace department is? You want to have a guess? You remember any of them? Having aces here in EMEA? Yeah, just at kickoff.
I'm good. At kickoff. Yeah, kickoff only. I don't know. Highest ACS. No, aces. Oh, highest aces. I want to say fluorescent. Floor had 1, but Cloud had 2. But Cloud did not get them in the same half. Zeus did, and Cloud has been eliminated. So if Zeus can win today and have a little bit more opportunity, he probably will end up leading in that department because they just can't kill him. Whatever happens with this match, even if FUT isn't able to close this one out, I think that Zeus is going to be one of the hot topics when we get onto stage 1. Because even the other day, when FUT were losing and they were getting destroyed by Vitality, he was still performing. Yeah, and I think that's a big thing, right? We've got a player that's coming up from Tier 2, playing on the Tier 1 stage now, and I think that he's actually jumped into that role perfectly. I think that you can see how well he's getting along with the rest of the guys on FUT, and it seems like a really good merge so far. There's a reason why. Yeah, there's a reason why that everybody thought that he would be the most sought after player, and he was in the off season. Yesterday, however, showed us a different side to him today. He played that Vice. We were all talking about how we want to see more Vice, and you can just see on the defense really how oppressive it was. Yeah, absolutely. I think that Utaj on this Vice is a very welcome change. His anchor impact was really well. This round in particular, you see Fnatic head towards that B side, and then they have to go back to A. And they don't destroy any of the Vice utility initially to get rid of any of it, so it just leaves them kind of having to wait around. There was so much stall potential, and I think that Sugetsu as well was also being able to adapt in the moment, right? We've seen him switch up setups on B site, we've seen him switch whatever site he was heading to, so yeah, it was really nice for him. Yeah, but let's talk about what happened as the side switched as well, because Kakuka, Fnatic had a very good opportunity to close this one out, but what happened? Yeah, exactly. As I was saying, the way that they were able to close their previous match, and something that actually we're going to see a lot coming in for Fracture, is those retakes, right? FUT also understood this as their winning condition. So they have to understand the layers that they have to put into their post plan. First, putting one player moved across this ultimate so he can have the impact. Even if he goes down, it doesn't matter because Atta Captain is on the other side waiting for the smoke. They know that Fnatic want to play a 5vx retake. That is one of their winning conditions, and this is the way that they manage to dismantle it. Maybe Fnatic invests too much in cleaning the first part of that Cosmic Divide and does not leave enough for the second one. But this is the kind of rounds that FUT was able to put on the board that took them to win this match. Yeah, and over again, right? It was like 5 rounds in a row that they were able to do this exact thing you just described. But let's talk about the next one here on Fracture. My eyes really do go towards Alpha here. Alpha was one of the really big win contentions for them yesterday and last week, and every game I think they have ever played on the history of this roster. And Billy, he was a little bit too cold to get into the game. Once he got into the game on Abyss, he was shooting, but we need to see him get into the game. I think maybe the screaming coming out from Sugetsu is maybe starting to get to the side of Fnatic a little bit. But yeah, I think that as soon as we see Alpha activated, as soon as we see Kayak Alpha activated as well, I think that we'll start to see Fnatic pop off. But I also don't want them to feel as though that the whole team need to rely on those two to pop off, right? They should be able to kind of get these rounds together. I think a lot of what we've seen as well was fundamentals. Like they need to learn to kind of swing together, trade off one another. I think they got unlucky in some of those rounds there, but yeah, we can't just be relying on 2 players in the team. I think that they need to think about that first half on Abyss, what they were doing, how they were trying to work around on mid, how even if this was a surprise for them, there was a plan to not hit A every single round, to actually work the map, prepare different timings, learn to play against different compositions, right? If you want to be a super team, if you want to be top in your region, you need to be able to do this. Now they're jumping into something that they should be very feeling very comfortable in. Yeah, and the really, I guess, peculiar situation it does feel like it's the first time in the history of these two teams that FUT are looking like the super team. FUT are on paper the super team. The roster changes they made in the offseason, I feel like points towards that, whereas Fnatic, you know, a little bit more shaky here, a little bit more of the underdog status, and Zeus is going to play the Neon. I absolutely love that. I think that it fits him a lot. Along those lines, I want to see how Fallen is going to be playing with him. Did you know that Krax is the only player in the entire world that plays KO on Fracture? Yeah, and also on every map. Yeah. He's played, only KO players play KO on every single map there is. Yeah, there you go.
Yeah, no, I think looking at Sage and Select, I think Zeus jumping onto that Neon is a very welcome change. But looking over at the other side on Fnatic, I think that we've seen a lot of great stuff coming out from Kayak on that raise yesterday. So it's yeah, day I'm really of the looking forward to VCT seeing how those two duelists match up together. Yeah, I'm still not 1,000% on the KO. That's why I wanted to bring it up because I think that the information can be very misleading. I like how he's going to have that extra information for the post-one because again, Fnatic are going to rely a lot on those magnificent retakes. It was absolute heartbreak when FUT eliminated Fnatic at Masters last year. Mitch and Tom, if Fnatic want to avoid that fate, they have to start by winning this map. Well, Tom, you know, looking back at the last 5 series, มันพลาดตอนบุกตอนการมันแผนเลยวะ and forth. Fnatic the ones to claim it last time. That was after the Masters match. อ๋อนี่เปิดมาพี่โต้ก็พลาดแล้ววะ Moving into this 1-0 in the lead. ดูนะ This is Fnatic's map pick, Tom. How much do you think? Not the map pick, but the compositions are going to play into this. Zeus on the Neon. ก่อนเขาเนื้อตายโอเค5-5เท่ากันได้ซีไซด์ละโอเคปะจิตพร้อมเลิกกับใครเนี่ยใครเล่นไซเฟอร์ว่าแบนFrom what we've seen, maybe kick off his curse. But yes, as you said, that Neon facing up against a comp that doesn't have a traditional Sentinel is perfect. It means that he can take so much space and get in their face. And I actually like the KO as a Here we go, though. They're right into taking sand control, no doubt. Zeus is going to be pacey with a lot of these early fights. The guy is on a Neon at the end of the day, and you're not fighting against the Cypher. So much that he can do. Claiming control up top above the smoke. โอ้ฮันเดอร์เบสบอกโอ้โหแล้วฝุ่นมันโคตรเข้มพ่อม Will have to come and join the pack. Krax has already ripped 2 heads off, and sight has been claimed. An easy plant and a retreat back to A main, defended by a trap wire behind. Although they lose Mr. Fallen on the way out and some valuable breach utility, this round will be very difficult to recover for the remaining Fnatic players. They spam up top. Yes, I got the aftershock there instead. Surely we're not going to see another one for the side of FUT. Zeus has already proven that he's the master of the aces. Krax can't quite get it over the line. And now Crashies has to try and fight it back. He manages to get a couple within a second. And it's down to Ada Captain. Oh, bro doesn't know. Last time FUT played this match, oh, that's so unlucky. Ada Captain in late round clutches. And while I think he's already done what was needed of him, it will eventually move him out of position. Get it done, but อยากเปิดอังกฤษจัดเริ่มไงดูหนังฟังเพลงครับแล้วพูดตามร้องตามพูดตามแต่ว่าแบบก๊อปสำเนียงเลยนะถ้าอยากได้สำเนียงด้วยก๊อปสำเนียงด้วยเลยครับ This shot was nice. The follow-up was sublime. Now you could argue Chronicle and Alpha probably should have been on that line together, but waiting for a flash, etc. Jeez, and even gets the final, but time. Hey, you know, it's cruel. This is Crashy's map. If you know, you know. ดูหนังโป๊ไหมหนังโป๊ที่มีเนื้อเรื่องก็ได้นะ 1-0. FUT with a strong start again. You're going to expect. ใจมึงอย่าไปจดจ่อกับเรื่องแบบลำว่าเฮียไม่ดี Typically, you're going to have to at least burn some util to get rid of those. เดี๋ยวลืมว่าเรียนอยู่ They don't exist. No issue then. You just run it down and take control, especially against these pistols. Taking sand and longer range angles should be a enough bet. But Alpha Year, he's got the head hunter. Didn't find the head, but the body on Ada Captain is enough. And a 5v3 with the spike planted. This is a very winnable round for Fnatic. All of a sudden, Alpha Year's got another. Wait, that's crazy. That is outrageous. This is starting to get scary. More than scary. The only thing now is that a lot of that weaponry has dissipated. No more bullets left. It will come down to trades. This is kind of where I want to see the Fnatic players group up. Look to play this one together instead. Some isolated. They're going to win every single one of them. Alpha Year, golden bro. Peculiar in zone ได้ซันเซ็ตมาดิครับ Everything's topsy-turvy here. It's just ทำยังไงกลับมายิงโดนเหรอครับอ๋อเล่นดีครับเล่นเป็นคนมาแต่ก็โดนเองไม่ใช่ตัวละเม็ดอะเฮดันเตอร์ปังอันนี้ไม่ตัวละเม็ดแต่ก็นะ That shot there as well on the Cracks. You just remove everything they've got left to work with, and the breach is on site. ยิ้มเลยโกยเพื่อนพี่คณะอะไรครับคณะเทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับ They won the map, and he went, bro, like playing chamber, like it's so difficult. Like, and you're just like,
Shut up. Make it look very difficult. Shut up. Like, this was in the map where he hit a collat headshot with the headhunter as well. Well, Fnatic have won a round clean. They never should have won at all. That is one hell of a dent for FUT to have to try and deal with. อ๋อไม่งั้นคือคนจะไม่แบ่งเลย One of the things เราแบ่ง that ไป is a แล้ bit ว more คนละ interesting คำ with ไง that KO is the knife ไม่ can จริงอะ leave Alpha in positions where พี่เรา he หลอก can't escape. That's the whole sort of value of the kit, is being able to take really aggressive positions and then teleport right back into safety. If you can catch him, กูเป็นคนหนึ่งที่แบบกินนมได้วันละ1 แกลลอนมึงว่ามันเยอะไปปะ they're at least going to clear out that there isn't much space. Of course, the trap is watching just so they can't take full control. พี่ครับทำไงให้ผมผ่านซิลเวอร์ไปได้ครับเจอแต่มหาเทพเหรอเอามหาเทพอยู่มาอยู่ในทีมแล้วครับผม Nobody's wearing even light shields. Not that it would make a difference up against this outlaw. นมมันอร่อยนะเว้ย Under pressure, surround players coming in heaven. Players coming from arcade, one in main as well. But Zeus only meets his maker right off rip, and Alpha gets out into the smoke. Nice little retreat. For now, Sharif, out of 10. And perhaps a chance for their pistols to take some close range angles. That was a deep flash used, and a swing. It's a little disorientating for the side of FUT. They're not quite there together, but at least able to drop one. So nice, Fnatic. So Fnatic with the defuse, they push up to 2. กล่องนึงผมยังไม่กินเลยอ่ะไอ้คนดื่มนมนะจะได้แข็งแรงอ่ะปิดเนาะมิลค์สกู๊ตเฮ้ยเดือนกุมภาแล้วว่ะแชทเดือนเกิดผมแล้วนั่นเนี่ยผมลืมไปเลย เวลคัมเดือนเกิดเหรอ And there you go. He's even gonna. Okay, that I was not expecting. He's bought into an op while he has one in his back pocket. Dropped the other sniper over to Kayak. I wouldn't have gambled on that being the decision, but W I'm not. It's Alpha. ให้ He can do what he wants. ไม่มึงหลอกกูไม่ไปไหนหรอกไอ้เหี้ย Certainly. ก็อันนี้แหละจะเกิด20ครับผม I mean, he's not going to use 22แล้วเหรอวะ Cracks having his own ultimate. The Nolgaman would just immediately. That is true. The double sniper is questionable for the side of Fnatic. They don't have it anymore. The outlaw was, I guess, is a backup. It should be on the floor somewhere, presumably. Happy birthday ลวงหน้าครับผมกว่าพี่ไม่อยู่ Well, that is the question. น่ารักจริงๆ Not เลย much of a question. I imagine it won't. Side has been taken by FUT, but a complete retake setup from Fnatic. They're far back. They're not looking to give any opportunities away. มันเกือบเอา5 รอบเนาะชนะเถอะกูขอร้อง Shall have to wait. ไอ้เหี้ย is there. Operator for ขอร้อง Alpha ละ is there. But with FUT getting this so quickly, they did burn up a lot of utility at least. It's still going to be quite ไม่ทันนะเนี่ยเวลา They've got a lot of positions that they're. It's a blind Hunter's Fury. It does clear heaven though. Why though? Doesn't get the kill. Dancing for his life. The rest of the players relatively passive. Pop flash utilized in an attempt to delay. Already going to have to try and dodge some of that utility thrown in. JJaz has found one to sort of kick things off, and the trade's going firmly in the favor. And as that clock ticks, it gets tougher and tougher. ไม่แล้วมันกดอันตีแบบ dry เลยเหรอวะเฮ้ยบ้า But it will just be the escape from the remaining two. A bit of ถ้าเขาไปทำงานมันขมมากเลยจัด enjoy แบบ how much they ended up spending. ก็ใกล้แล้วจริงๆครับผมเนี่ยเมษายนก็จบละ Those ultimates as well. ดาวขออนุญาตวาดแฟนอาร์ให้ต้องอุ้ยเดี๋ยวได้ครับขอบคุณมากครับ This is a round where I think if the Hunter's Fury wasn't committed and we saw an earlier ให้ call ปกบนมันคือว่าฟนาติกเลือก2แมปไม่มันเขียนว่า13 10ฟนาติกส่วนอันเนี้ยคือแมปตอนนี้ฟนาติกเลือกครับ Still there obviously for their opponents in this round. They're going to have to โอ้ get จะไม่ปิด that แข่งกัน operator เล่น the Alpha here safe. A 6 and 1 start ฉันขอโท for him ษ and Crashies. It's not an easy way back in. See what this attack side ทำให้ของหวานจัดด้วยการแฟร์เวลเหรอโอ้โหของวันเกิดแฟร์เวลน้องจัด Zeus isn't sliding into an angle once those barriers go up. Feels like a round wasted. But he doesn't find any contact. Because Fnatic are constantly wary of this. As you can see, they're falling back and taking them as they push in. เนาะเอาไฟยิงตอนมันวิ่งเหรอ Pretty happy. Just play on those angles, and for Zeus, this has not been the start that they've been looking for. Even still, though, it will end up with FUT in that post spawn. And a lot of the time, although there's a hell of a lot of utility for Fnatic, it can be difficult to get back in. That's it, and they have to do well on the same main fight. Still a trap, protecting that backside. They'll know there's more players coming this way. Out of Captain to use this Cosmic Divide to make it harder to push forward on the site. The drone is being used by Crashies.
But they come through sand. It's into Attica. A nice opening pick to start with. Alpha tag down low. Time still ticking. They're going to have to take some risks now. Run forward into these angles and give the fights to FUT. The stun has caught Cracks though. And with Yedeje down, the pressure's now on. Surrounded on the side is Mr. Fallen. He has to take the ball down. He hasn't quite got what it takes. No The time. though has ran too low. So even with the picks, they just ทำไมแฟนติบอยเดอร์เกอร์เห็นเขาบอกเรื่องเงินเดือนมาวะถ้าจำไม่ผิดอะ Red Bull clutch found even in death. ทำไงให้ตื่นดีครับพี่จัดไม่ต้องนอนครับน้องชายเชียว I guess. But I think they were already done from this point. Like it was just taking that little bit extra to get past Attica captain. I think that was the main problem. He gets a kill. Okay, Althea does well. So then they're trying to just clear out where these remainder are, and they do very well in the fights, but there's just too much time gone wasted. วิแม่ออกมาดีแล้วขอบคุณที่ปล่อยของดีมาจริงปล่อยทำไมก็ไม่รู้ And well, that will give FUT the lead, 3-2. Obviously, an คุณเขาไม่ใส่เสื้อดีหมอใส่สีเขียวๆอะ It's mostly Bulldogs for the side of FUT because no one was left standing. นะใส่แบบเสื้อกันหนาวทำ Tough way to lose out that round. Just kind of main again, just walking up. เว้ยไม่ใช่เสื้อเขียวๆนี่หว่าที่อะไรวะน่ะ Fnatic, they've got themselves the stun. Kayak's got คุณหลอดละ the but he couldn't get around there. Smokes kept them safe Okay. for a moment. Chronicle good to defend ไอ้เหี้ยรอด after the first. And it makes it at least a positive trade. The stun not followed up on, and Kayak setting back up with the operator. He's in the angle, and he's out of the round. ผมเลยอะจัดยาวๆไปอยู่เรียนออนไลน์วันเสาร์วันนี้มีเรียนหรอ There's still some to contend with. เอาดี Thunder won't hit onto Crashies. He's still here, still ฮาวาน defending. เป็นสวยยังไงครับโอ้ยชิลครับผมรับบนครับ Yedeje on 11 HP. ชิล The spike down in the open time. Going to tick away. ไม่ชื่อในเกม JJaz จะมีฟนาติกนำหน้า Get into position. Alpha's here. Crashies is up on satellite. หมอนี่ก็มีเหรอแต่ไม่ได้เลือกโอ้ดีแล้วไอ้เหี้ยเลือกเรื่องเสาร์ว่าทรมานเกิน An angle to fight from. นอกจากว่าจำเป็นจริงๆนะ วันเสาร์หยุดเถอะ for the best is the only hope they have. Cracks needs to hit. ราคาผมมีแต่ตายสู้ๆนะโบ only goal is to play that off angle and try and deny the player from Dish. วันเกิดจัดคอยครับ Players to come from above, but he's already spotted one of เฮ้ the ย bullets. สแกนไม่โดน The kill though. It's now left สแกนไม่โดน just 11 HP. That shot's for free. Spins back around, but not quite there. It is Crashies that ultimately does the work in this round, being able to catch them, delay ขอกำลังใจพรุ่งนี้สอบสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับไหวชิวนะครับ You know, man, the more I watch Crashies here, อ๋อหยุดพฤหัสศุกร์มันก็มี It just looks like every single มันแล้วแต่ fight he takes or angle he's holding or piece of แต่ก็เอาเถอะไอ้เหี้ย is put into play is something of sheer เป็น comfort. กูไม่เรียนเสาร์ว่ะ Cracks though, he certainly put up a fight in this round. We've just seen the double from him there. He had a little bit more to say after they pushed out a spawn. Made it possible. เขาไปเยี่ยมชิมเมื่อไม่ของจริงว่ะ Luckily, Crashies responded just in time. โอ้ย NG He's matching out แต่ก่อน here. เป็นเดอร์เกอร์ลีโอครับผมเดอร์เกอร์กับลีโอแต่น้องลีโอไม่อยู่ละส่วนเดอร์เกอร์ Of Alpha Year, though, ไป Vitality ครับ we can see on the map. It's not likely that they'll find anything. เสาร์ที่มันแพงอยู่นะถ้าเรียนขนาดนั้นผมก็2004อ๋อปีหนึ่งครับผมแต่2003 Of course, in a round like this, you expect that they've got such light weaponry. ซัมไทม์ใครในลีกก็ได้แปะซัมติง Because of the neon ult, they knew they'd be ความตั้งใจแบบพรุ่งนี้สอบแต่ไม่ใช่กูเรื่องของมึงเลยไอ้เด็กเหี้ย immediately. Well, that was the one sort of glimmer of hope for Zeus. I'll be honest, so far it's been a bit of a howler for the duelist. มอกูเรียนชดเชยวันเสาร์ไอ้พวกเคียนเรียนชดเชยนะมันมีอะกูเข้าใจแต่มันไม่คนบังคับเรียนไว้ไหวเฮียฟุตมันไม่มีเสื้อทีมหรอมันใส่ไม่เหมือนกันสักคนเลยเฮีย A pretty tight start to the map, Tom. We're seeing individuals pop off. We're seeing clutches go either way, but now we come into an interesting point. A lot of high-value ultimates for Fnatic with the lead. This is again where the Fnatic snowball becomes a danger. ว่าลืมนัก That's not what you want to see. Like I said, he buys full armor in this because there's an expectation of, okay, I'll be able to sort of pad the gap a little bit to the weaknesses. And unfortunately for Zeus, this pick of Neon has basically just been him running straight into the bullets of Fnatic players. Hasn't had any real impact as of มอกูเรียนชดเชยทุกวันเสาร์พอเหมือนหมอเฮียเนี่ย After the pistol and second round again, we're in a similar circumstance with Fnatic really fighting back.
ของผมจานไม่ได้บังคับนะ Position taken from แต่แค่ไม่เข้าก็จะไม่มีคะแนนเอ้าไอ้เหี้ย The ultimates บัง that คับ are ชิบหาย available. Cracks could deny a lot of them, but they are really taking map control. ข้างล่างให้อีกที3 เมตรครับผม Holds the spawn. It's no way โคตร out เหี้ย for เลย Cracks. I can't believe that. Starting out this round, you have traps on either side of Southside spawn, and 4 players just sat there on foot, waiting, knowing เรียก that คณะอะไรครับ their คณะ opponents เทค have โน big โลยี ultimates สร้าง and สรร they're ค์ครับ likely to use them. That some could come around those corners and aim เฮ้ยโอ้โห if มุม they're มึง spotted มึง there, แคบ orbital เกิน strike and so on. I doubt they expected to see that laser come down in เฮ้ย their actual เฮ้ย spawn. เฮ้ย They might เฮ้ not ย expect to see เฮ้ the ย alpha up close, peeked in by Yedije. FUT managing to trade it back to มาสเตอ even ร์แบงค์เข้าไป numbers. เป้าไปดี That's วะ so much info. It lets them know there's Hand only on, man. one man Let's go, man. within that A site, but the rotations are incredibly quick. ปีนี้ได้ถือ They've ถ้วย seen the 2 ติดเหลือถ้วยอะไรบ้างวะ sprint ใคร in วะ order to try and get back into position. แล้วพี่ดูเลซี่สวัสดีครับ Already going to be delayed, denied, and that is Crashies to find another. Gets the timing spot on, and that clock is ticking. Nice work from our captain, though. He may have needed a little bit more. The first time towards the end of the round that Zeus is still standing. 2-1 Spike down on the deck. He needs this kill. เฮ้ยแล้ว Nice pass. I don't know if he spotted it, but he's got the kill. ทำไม Down to the 1 versus 1, facing off against Kayak, but look at the ult. 10 seconds left. That showstopper available, just waiting for him to round that คงกวนตีแล้ว corner, นะ knowing there'll be someone there, and it's easy for Kayak in the end. Zeus's only opportunity มาสเตอร์แบงค์ was เขา to ไม่มี run ทาง out จะ of ไป plant หรอ on that corner. ไป He เพราะ was มีทาง down เรา to ไง less than a second, so understandable. The side of Fnatic, this start to the round was โบเตอร์เดินเปิด little จัด bit insane. โอ้โห You เฮีย don't often เป็นกู see กู the ตก push ใจ of the อ่ะ spawn, สัตว์ the ดุ้ง orbital อ่ะ strike used there. We've obviously then got a rolling thunder to back up late round, and even despite using those 2 ultimates, Fnatic had more. Morning, If they morning, needed hi. the showstopper to close out the round could have been there. พี่ปีอะไรครับพี่สี่ครับ was patient enough พี่ not จั to สครั use บ it. ขอ That's a กำลังใจห huge น่อย piece ครั of บพรุ่งนี้ utility จะไปล่อ and สาว ult ที่บ้าน economy ครั้ง brought แร through ก into this round. Not where it's likely to be used either, because FUT have invested quite light. Again, this aggression comes in from Fnatic. They push north side. One's even activated the trap, and Yedije knows he's got a free kill. That's an upgrade to a weapon as well, and about as good of a start as you could hope for if you're a FUT fan. That's not a great follow-up, but at least they've dropped Alpha and taken another in the form of Boaster. This is quickly gone from a situation where FUT think if we do damage, this is great, to we should win this round. กูดูอะไร Unless Crashies has something to say about it. We've highlighted him throughout the map. Someone that can เป็นกำลังใจให้นะครับน้องชายก็ doing immense amount of damage. กูต้องให้ยังไงวะเฮียกูถามจริง It's not going to be easy. กำลังใจเนี่ยแบบ Takes the drop, knows where Zeus is. The shock dart is going to do a large amount of damage, but Mr. Fallen is just waiting for that contact. Sitting there with the stinger, and the time is ticking away. Nobody giving him anything. พูดได้นัวไหมครับพี่นัวอยู่นะหน้าดูสูสีเลย Save card Thrifty, second of the map so far. First for FUT, and more importantly, in my eyes, we finally had a round out of Zeus. Well, that's it. Quiet ไอ้นี่ for โคตรหลอด quite a while. Finally, วิ่งมาไม่สม he's ควร there เลย able to step it up, claiming the site control, claiming a big weapon for his own usage, I suppose, or to defend his teammate a little bit later on. The fire แต่ now บอล lit ผม up ทำงานถึงวันเสาร์ at the โอ้โห scoreline, not ตล too ก far. Damn, They're gonna be full, bro. concerned, not too far apart. That was also a low buy round for the Stop. side of FUT. It's also a round. ดูแลตัวเองครับ We've seen more ป้องกัน ultimates ไว้นะน้อง come in with นะครับ just the showstopper now. I'm just looking at แล้วก็อย่าโดนจับนะ set up with the stun and a showstopper potential outside A. They put this into the right place, it could end the round, but instead, because of the ultimate that's been used at null command, it leaves them stuck on the site. Crashies push satellite as well. If he goes down, it's a big problem. Site control being held onto with both hands. Kayak and Chronicle, the ones doing the work there. Very late play though from Yedije. They're going to now pump the brakes, not just because of that showstopper, but because they were waiting for this, the chance to catch Crashies off, but he spots them just about. And with that info now in their hand, so, well, Crashies almost goes down anyways. They fall back. They reset into this much more passive play. I believe quite far away, but that chamber trap, if it's still online for B, it's a ton of information. But eventually, if FUT do just pump the brakes, if they do just wait, Fnatic will start sending players back the other way. Normally, you might expect the cosmic divide here, but with 2 players in the site, that could be counterintuitive. You're going to almost lock yourselves out of isolating some of those battles. I think they need to wait for someone to find a gap. And that gap was found at a captain again has been so good from Sand. This has been his spot of the map. โอ้เล่นโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ย remaining 2. อัตราเล่นโคตรดี It was a
moment where Fnatic looked set to run away with this. Their economy was set up well. Their ult economy miles ahead, and now they're just jumping into the fray. Atacaptan denied the ace, but the 4-piece surely has done enough. I'm about to come. He's like taking his time, taking the rope right now. This is risky. I mean, if กูเหมือนดูสามตาเลยไม่ใช่สามตาติด this could be the end. But Mr. Fall is just dancing in and out of the angle, buying all the time. And he closes it out himself just as his teammate makes it there. วันนี้รู้สึกแบดเดย์ทำไงครับนอนครับผมเชลมาสเตอร์แบงคอกที่ไม่มีไทยก็เหมือนผัดไทยที่ไม่มีเส้น That's the thing. I think with the post bomb แล้วมันก็เหมือนกับที่เธอเล่นกับหัวใจของเรา silly and aggressive. Chances are he would have had the time to get back around and realizing that the plant from where he was. ถามมันมีความรู้นะครับตัวมาสเตอร์ต้องติดท็อปเท่าไหร่ท็อป2ครับของแต่ละโซน Fnatic's economy has been bitten. ท็อป2ครับอันนี้แมปบุกครับผม The Guardians in this round. ตะกูช่างใจเหลือเกินมันใช้เชมเบอร์นี่แหละมันจะได้ไหมเนี่ยมันต้องยิงนัวๆเลยตอนบุกอะโอ้โห He doesn't care, but maybe he should have done. Yeah, I think he might next time around. Zeus with the quick ข้ามีแฟนอีกแล้วแต่วันไหวกันจะทำไงดีครับคนละเพศครับได้อยู่คนเฮียเลยไอ้สัตว์เอ้ยไปบอกแฟนว่าเธอเราเป็นเกย์เราชอบพี่จัดเธอติดอะไรไหมประเภทเดียวกันไม่ได้นะเธอไปบอกว่าเราซัสซี่ว่ะเธอซัสซี่บักนะเขามีไทม์เมาส์กันไหมมันสูสีเกินครับไม่อยากเบรกจังหวะมึงตามมาดิไทม์เมาส์หนึ่งมันพลิกเกมได้เลยปีนี้ก็ไปแข่ง PB กูไม่เคย PB เฮียมีใครเล่นคอนในแชทป่าวะคอนมันก็มาเปิดแล้วคอนรีบอลมั้งเขาเรียกว่าอะไรวะ There's a million and one sound cues. There's a star already down, ready as a grab well. They need to pretty much kill these guys within the next second, and he doesn't even know that Yadajay is still here. From a slow few rounds for FUT, they have now been able to streak a multitude together of some strong individual plays, but also the awakening of ตายทุกคนมีนะทำไมวะหรือมันจะเก็บไว้ใช้บุกอย่างเดียวแล้วว่าฟานาติกก็ไม่เก็บไว้บุกอะตอนหน้าดูตรงบุกยาวอะ I think he's genuinely dominated Sand, which is difficult to do because you have to open a door that makes one of the loudest noises in this game, and still it seems like he does it without people realizing. เชมเบอร์เลส He's had a lot of control there this time though. It looks like โดนตุ๋ยนะโดนรวบบ่อย their eye in a different direction. ไอ้ลาเต้สวัสดีครับสวัสดีไหม there for Fnatic with a 3-player push up. Aggression. พี่แพนลองเมาส์ช่วยเล่นให้ดีขึ้นจริงไหมครับที่บอลแล้วพี่เกอร์ช่วยได้จริงหรือเป็นที่คนแพนลองเมาส์ช่วยประมาณนึงนะครับแต่ก็สุดท้ายมันก็คนนะผมคีย์บอร์ดก็เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแผ่นลองเมาส์ที่แบบก็เรียบแล้วก็เล่นได้ก็โอเคตอนนี้เซิร์ฟเถื่อนอยู่จูอย่าบอกใครนะไอ้เหี้ยกูพิมพ์แชทไม่พอกูอ่านได้ไหมปัจจุบันไอเจียสไตล์ยิงแบบของ G2 หรือสไตล์โบเตอร์ดีกว่าครับอ๋อเอาแบบสไตล์ยิงอยู่แล้วมันคนยิง5คนมันก็ต้องดีกว่าคนยิง4คนป่ะวะใช่ป่ะเกมมันเกมยิงอะเอ้าเฮียไปทะลุควันเขาเฉยเลยมึงเล่นนี่มาเท่าไหร่กูไม่เคยเล่นเลยเว้ยแต่กล้วยอุ้ยเบากล้วยมันกลับมาเปิดกูเลยคิดดูว่านี่ดีไหม So bro, we were supposed to go today, but look at Che, bro. He was supposed to take us, bro. It has been tough to separate these teams so far. That's but why bro, we need the second half. Yeah, for sure. A very much back and forth from what we've seen from them. For Fnatic, a loss in this next hey, what's up, Flynn? Would send them out. Yes, I got rejected. It's okay, bro. Eliminated it's at normal. the hands of FUT. We'll see okay, brother. It's normal. After the break. สบายดีครับแต่เพิ่งอกหักมาไอ้ยาไปทำอะไรมาก็เลยขึ้นโอ้โหนะเว้ยก่อนนะโบอะไรอาร์เชฟเหรอโดนอาร์เชฟเหรอ NA ดูไม่จัดไม่น่าไหวอะไรเฮีย NA หรอพักก่อนได้ไหม
NA ขอพักก่อนจุ้งว่าอย่างปัจจุบันจบเกมนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มมาละพูดนี่มาหายครับตุรกีครับฮอลลีบอลมันยังไม่เปิดนะแต่ใครลองฟรีไมค์มันถ้าเปิดเอาไอ้เป่าเล่นคือเหี้ยอะไรวะเซ็นเราเลยเด้อไอ้ทำไม่ไหวอ่ะดิไอ้มันตี 5นู่นพวกนี้ต้องตื่นมาดูเป็นเล็กอีกแต่ลองไม่อยากเชิงวิเคราะห์ก็เดี๋ยวแค่เปิดให้ดูบางราวก็ได้ผมมันคือเถื่อนเหรอ Can you boost me up bro I don't feel like doing anything alright dude not everyone in this world is gonna like you alright it's just like remember where you were thinking if we should take the exam or no bro same thing right well not one of these teams Resent and Fnatic like you're not sure what's gonna happen you don't know if I should or should not what if I miss but the thing is you shoot your shot bro, right and that's all you need to do the rest I'm not confident I'll put it that way let be faith if it doesn't work it doesn't work if it works it works I think in their post plant that's it if it doesn't work go next don't waste your time around this shit bro you can be sad it's normal to be sad you have feeling right So I'm don't be definitely too nervous sad. for them. I'll say as well, like this time, don't waste your time. Around FUT don't seem to be as reliant. Still got a long road ahead of you, bro. Off against Liquid, they still had some good แต่ถ้าเป็นไปเลยไม่เจอทันเราคิดว่าไหวไหมไหว Things have been better. แข่งไทยแข่งวันไหนตอน20 กุมภาพันธ์สมัยเก็บโคแป๊บพี่ปอให้ข้าวสารแรงกับเจตันไหมครับให้นะเคยให้ของดีด้วยอร่อยด้วย VCT EMEA มีใครบอกกับเจแจไหมไม่มีครับผม He's made it in. Cam spotted. Alfier is going to back off for a moment. He's a bit hesitant. In the door. เล่นเซ็นเท่าไหร่หรอพี่ตันเล่น Now they think out of captain. 1,600.175 Danger and they are so wrong about that. Yedije here for the trade. เอ็มบอลสวัสดีครับแต่สายล่างเหนื่อยจริงเลยเฮียสายล่างมึง3 เกมอ่ะเป็นเล็ก4 เกมอ่ะ Yedije heard him drop down. They know now where 2 of these players are. Dealing with them is a different story you would think, but not when Zeus is on the scene. Left to Boaster. 38 HP, the spike in his possession. จะล่าสตรีมอาร์ยัน3เลยเหรอโอ้ไม่ครับไม่ไหวครับตายก่อน Yeah, if he doesn't win this clutch. โอ้โหโบเตอร์ 1-3 ใช่ป่ะไงคัดไหม Doesn't have much to play with even. I asked them about my performance. They said I got a very strong technical coding skill. No worries about my problem solving. There you go. Right? If it's meant for you, it will be okay, bro. If it's not meant to be, it's not meant to be. That's it. Don't think about it much. Was hoping the right clicks would be kind, but not in this scenario. The lead taken back from FUT and putting Fnatic on the back foot. ถ่ายรูปหน่อย Really เพราะมันเป็นคนยังไงวะเคยเจอไหมเคยนั่งกินข้าวกับมันนั่งพูดคุยอ่ะผมเป็นคนพูดเยอะจริงเลยไอ้เหี้ยมันพูดแบบมึงพูดหัวข้อเหี้ยอะไรขึ้นมาได้มันนั่งพูดได้เป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยพอละตอนพูดแบบมีสาระนะเว้ยมันไม่ได้พูดไปเรื่อยพี่น้องสวัสดีครับสบายดีไหมสบายดีคุณพี่น้องสบายดีไหมWhatever, we go next. All good. It's okay. We need to struggle a bit. We'll do that. Why not? Okay, bro. But already, Yedije is going to be kicking off this round. มันชอบแบบมีเหตุผลจริง Is to keep it clean and after what happened in the กูเคยคุยกับมันแบบ I don't think Yedije ก็ต้องกูไปเกาหลีใช่ไหมแล้วกูเจอมันทุกวันหรือแบบตอนที่มันมาไทยอ่ะช่วงต้นปี2024หรือ23อ่ะสิ้นปี2023อ่ะทุกครั้งที่กูคุยกับมันอ่ะมันพูดมากนะเว้ยแต่มันพูดมีสาระหมดเลยเว้ยนานๆทีแบบถ้าแบบมันเป็นเรื่องตลกมันก็จะค่อยตลกอ่ะแต่ถ้ามึงคุยอะไรกับสาระมันไอ้เหี้ยนี่มันสมองมันเยอะจัดอ่ะAt least dropped out of captain. That's an orb, and he's claimed an orb on the map as well. So we're building up some advantages. แต่พอไม่ได้เป็นแบบพอนอกเกมมึงแม่งก็ตลกมันก็ใจดีนะแม่งชวนกูแบบเฮ้ยมึงเคยกินไก่ทอดนี้ป่าววะเฮ้ยกูมีต้องกูไปเกาหลีอ่ะแล้วมันจะพากูไปกินไก่ทอดด้วยร้านไก่ทอด
แล้วแบบเฮ้ยมึงมาเกาหลีมึงยังไม่กินไก่ทอดหรอไอสัตว์ไม่กินได้ไงเดี๋ยวกูพามึงไปกินนี่มึงรู้จักร้านนี้ไหมมันอีกร้านหนึ่งร้านนี้ก็ดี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 เอางี้ดีกว่ามึงเชื่อกูไหมว่ากูเชื่อเดี๋ยวกูทำเองไอสัตว์แดกกัน2 คนสั่งมา30 ชิ้นน่าหีคนเดียวมันกดไป20ตรงนั้นอร่อยจริงเนี่ยเคยชวนไปตีแบดนะมึงหมายถึงตีแบดจ้ะใครชนะคู่นี้ฟุตครับผมปกติคอมยากเกินเล่นเชมเบอร์โดนแล้วโดนแล้วฟอร์มไม่ไหวครับคอมสู้ไม่ได้เลยนะIt's a big mistake. When the two But this calm chamber is like 1v1, he hoped they'd be caught off guard. Can't They'd fight, be looking the other way, and they are now. Too little, too late. The round goes to ตอนนี้พ่อเขาแจ้งความทำไงมึงไปมอบตัวซะ stage of the game, facing elimination from kickoff. That's a disastrous round for Fnatic to face. อันแพ้เพราะคอมเลยชิมเบอร์เคาน์เตอร์นีออนไม่ได้เพราะแค่ไม่พอเป็นแมปที่แมปใหญ่อ่ะกันหลังก็ไม่ค่อยดีแล้วถ้าเอาไฟเยอร์ยิงไม่โดนก็ตัวคือตัวไร้ประโยชน์เลยคือถ้ายิงโดนก็ยังดีแต่นี้มันยิงก็ไม่ได้ไม่ไหวว่ะinto Fnatic's ability to turn this around. That's so many guns upgraded for FUT. They can invest into the rest and still have credits. ถ้าเรามีเวลาทำไทย5หาล่ามาคู่ทุกคนนะอันนี้ผมไม่รู้เลยครับแต่ก็มีชุดอะคาเดมี่อ่ะน้องๆก็คนไทยหมดอ่ะก็มันก็เป็นอนาคตทันเราเหมือนกันนะถ้าไม่ได้พอพี่จัดยังไม่เคยเห็นผมเล่นจริงครับดูว่าชนะร้องอะไรดังนั่นน่ะคนมันฮือได้ดีมันคือกีฬาเว้ยเฮียมันก็เอายับแล้วเฮียจะ16แล้วมันยังบัฟอยู่เลยเฮียThis is a very scary prospect for Fnatic. They can feel that Masters slot slipping from their grasp with every passing round. And it's not just the fact that we're seeing FUT win, it's that we're seeing them win now convincingly. That's what's worrying, not just here in this round. They have a chance to isolate out a captain, but the cavalry has arrived. Counter stun thrown in. It'll be a singular kill, but Zeus. He's really starting to step up into this match. The defense is where he can pressure and push and take those fights. อยากเห็นน้องมาเล่นวันโลกว่าเล่นไม่น่ารู้เรื่องว่ะis a concern. You're talking about players coming into this round with nearly 7,000 credits. No surprises that we're going to see a Fnatic pause thrown in here. This is where we look to. โอ้โหตัวละกีมันลั่นแล้วมันเชียร์แล้วมันเอาแล้วมันยืนบัฟแล้วเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับสมทหารเนาะแต่ทุกราวส่งมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดิ BBL, like when they came in last year, the expectation was that they beat everybody. This year, okay, we've seen mass upgrades. We talk about FUT as a fierce opponent. Like, I don't think there's anybody in the world that came in and thought this game would be easy, even after Vitality dismantled them. My worry was whether or not FUT would be able to recover in time. They did. In the meantime, Fnatic went on an absolutely battered Gentlemates. The difference is, FUT have that. เขาได้ของโกบ They've got 4 players. 1ความคิด2เล่นนีออนแบบไม่กลัว2ยอมตายเพื่อนได้เสมอ and are not looking to give that up without a fight. And while Fnatic, in classic fashion, need to dig deep to find themselves a spot. ข้อเสียคือมันไม่นิ่งเลยถ้ามันนิ่งนะไหม They are out. Like we are talking about a team that มันคือหน้าที่มันไหมเอาไว้โม่ง expectations are victory. มันคือตามแผนอะแต่ก็นะมันโดนยัดมาว่ามันเป็นสไตล์การเล่นของมันอะใช่มันเป็นคนเข้าไซส์แบบไม่กลัวตายเพื่อนเล่นเลยถ้าดูอะมันคือแนวของมันคืออย่างนั้นไหมมันกูได้ยินเหมือนคนเปิดประตูเลยวะ Of course, this year it's going to be important to anyone. Every little helps.
2 teams making it through in the championship points, 2 champions. คู่2เหรอผมว่าน่าจะลิควิดไหมผมไม่ได้ดูอ่ะคู่2อ่ะ Caution here. This round, the small advantages. จริงจ้าผมเนี่ยเติมสกินงูแต่ในเกมโคตรแพง Many ultimates coming close. แกสท็อปอัพกับน้องชายเติมเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับข้างหลังไม่เมื่อกี้เหมือนมีคนได้ยินเสียงคนเปิดประตูเว้ยก็เลยหันไปดูเฮียหลอนเลยสัตว์คุณจบลงแล้วเบิร์ดลงละอันนี้จบอันที่อะไรอ่ะถ้าแพ้อันนี้น่าจะท็อป6ป่ะ Wow. Destiny sometimes comes in the form of Ada Captain, but not this round. Boats has managed to shut him down. Probably the most influential player in this map so far. 5-6 Oh, Yedajay is on the outskirts, hoping maybe somebody. ถ้าหากเราได้มาเติมแกนท็อปอัพซื้อทางครับสุด 100% เลยเหรอ Not looking too likely. 30 seconds left. That's the Fallen's plan though. แฟนน่ารักมากครับพี่มานั่งดูสตรีมด้วยกันยิ้มหวานเลยชุดขาว ประสาทแปลก Cracks has made this one very interesting indeed. ไม่รู้วะคือถามว่าให้เปลี่ยนลอตเตอร์ตอนนี้มันก็ไม่ได้เว้ยส่วนลอตเตอร์ไทยล้วนอะแต่ก่อนมันก็ทำไม่ได้อะแต่ก่อนมันไม่มีเพลเยอร์อะคือไอ้ที่มีประกาศดิสแบนคือแบบตอนไหนไอ้สัตว์เดือนแบบต้นอะไรนะกลางเดือนที่แล้วทำไงแข่งเริ่มละไอ้อะจุ่มยาวneeds to swing now and confirm it's not all the way. He doesn't land the shot. Mr. Fallen needs to bait him into another duel. Mr. Fallen wins. FUT, with enough time on the clock, have claimed another round, another nail in Fnatic's coffin. 11-6. It really is. It's that Turkish prodigy of Alvia, someone who has almost won everything. ถ้าเปลี่ยนชุดไม่รู้วะก็ถ้าเปลี่ยนชุดได้ก็คงอาจจะสเตจ1อะไรอย่างงี้หรือครึ่งปียังตอนนี้ก็รออีกทีนะครึ่งปีอะ11-6 2 rounds away โอ้ยยังไม่มีลายเซ็นทุกคนเลยสัตว์ keeping that back and forth going between these 2 teams นั่นแหละ showing that they are always ชุดไทยมันก็อยากเห็นเลยไอ้เช็ดถ้าถามโอ้โหพ่อมึงถ้ามึงถามกูนะกูก็อยากเห็นกันนะเว้ยไม่ใช่ว่ากูไม่ได้ชอบชุดนี้กูก็ชอบนะแต่ก็ชุดไทยมันก็น่าเห็นนะแต่ว่านั่นแหละเราเอาใครอะทุกทีมตอนนั้นเขาก็ดึงเขาก็อยู่ในสัญญาNo one wants to go for the 6 in a row for OT. Instead, it's stop them here and now. And an ult from Zeus and a deep push takes down Crashies. JJaz who had his Hunter's Fury online, a big help when it comes to clearing a lot of these positions. We've seen it in post plants. Now we won't even see Kayak make it to a post plant. The spike has barely moved. No ground really taken. อันนี้มึงก็ต้องไปติดตามสแกลลี่เขาเหมือนกันเขาก็บอกเองว่าเขาไม่อยากแข่งแล้วเห็นไหมตอนนี้เขาไม่อยากแข่งแล้วก็ทำไงไอ้สัตว์เอามาถึงไหนอะ 35 seconds with 3 players coming in from the same angle with a cosmic divide blocking them out. Fnatic, we're talking about the being knocked out of kickoff. Well, I'll tell you what, they may be locked out of this round. There is a fire squad is not covering what it needs to. It gives a little angle, actually works as a smoke poster, fires back through it, and color me incorrect. 12 seconds left. The spike needs to be planted, and Ada Captain still here, buying time, running down the clock and running down the numbers of Fnatic. 12-6. One more needed and 6 chances to do it. How do Fnatic come back? พี่อยากเห็นใครในทีมถ้าไม่ต้องสนอะไรเลยคือไงวะ We came in a scenario where the game looked like a coin flip that could have gone either way. เจอสเตจ1อันนี้เขาเรียกว่าคิกออฟครับคิกออฟเสร็จแล้วสเตจ1แล้วค่อยสเตจ2ครับจุดนี้พุ่งมาดูจะจบซะละมันยับเกินว่ะสู้ไม่ได้เลยสายล่างครับแพ้วันนี้คือต้มทีมไทยนุ่มพี่ of this squad cracks back on KO. Damn it, who could have seen that one working? เอาจริงปะถ้าถามตอนนี้นะเว้ยกูอยากเห็นชุดอะคาเดมี่ตอนเนี้ยทารอนอะคาเดมี่เอาแบบพิมมี่ผสมจิตเข้าไปอะว้าไม่รู้จะผสมไงนะแต่ถ้าได้อะ
น่าเคซี่ว่ะ We talked about the pause a little earlier. แต่แพ้นี่ปุ๊บพักหลายเดือนใช่ The momentum of FUT. พัก This pause is not เกือบ slowing 2 เดือนเลยมั้ง This is life or death. yeah เกือบ2 เดือน A chance, a small chance at Bangkok, or it being completely gone. ไทยล้วนอะคาเดมี่ไทยล้วน5 คน Going out of the top 4, like not even making it. ถ้าผสมพิมมี่หรือจิตเข้าไปได้ในนั้นนะ They were ว่า crazy champion in EMEA the last 2 splits within this region. They were a team a couple of years ago we were talking about could win all 3 trophies. And this could be the 2nd year in a row where they don't even get a shot at the first one. 6 in a row. You know, if they win this, จะแก้ไขความผิดพลาดแต่ว่ากว่าจะแข่งสเตจ1ใช่ไหมเดี๋ยวก็มีเปลี่ยน The putty pause. เดี๋ยวก็มีเขาเรียกว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนลอตเตอร์เดี๋ยวก็โดนอัปเดตเดี๋ยวก็ปล่อยตัวใหม่บ้าง no. Well, now I really wish you didn't. เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่ All right. Well, ยาวๆไอ้เหี้ย for FUT to close this out. First, they got to deal with Alpha here. I think he's soon to get a kill. เปลี่ยนแมปอัพโดเดี๋ยวก็เนิร์ฟเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวโอ้โหดูดิไซเฟอร์ตัวเดียวมึงไซเฟอร์ตัวเดียวไม่มีใครกล้าดับนะมึงดูดิพอเป็นแชมเบอร์อะลุมแล้วไอ้เหี้ย Already, the man who was a big part of their victory yesterday has dissipated. Zeus, someone we heard Fnatic was after. Still standing and look at the positioning. Look how far they have pushed. แฟร์เวลJJaz แปลกๆซันซิเบตเหรอผมพูดตามน้องผมไม่ได้ดูล่าสุด Academy เจอซันซิเบตแต่ว่าผมปวดหัวว่ะผมอดเลยอดดูเลยผมก็เลยไม่รู้ว่าฟอร์มเป็นยังไง A master of the clutch, but this one seems a clutch too far. GG 13 to 6, 13 to 10, 2 to 0. They send Fnatic out. Bye, Fnatic. The Kings ล่าสุดชนะไม่ชนะ are dead. ปวดหัวเลยมา Long live the King. วาโลแมปซันฮอก เฮ้ยมึงผิดเกมน่าทำจีถ้าเราชนะ2-1 ซันซิเบตครับ as what they had versus Vitality, the Damn. new super team on Fnatic. the block that they have had to sort of bounce back from, overcome, even. Who going are into we? maps We that are they GG, knew bro. Fnatic were good at in that first one, and managing to take it over the line. Then you have this second map, a map that ที่ 5 ที่ 6 ครับ very good from Fnatic, one of their most confident picks, and in the second half, it was destructive. ดูเซนไปพี่เซน It ตี was 5 น้อง a อีก 3 flawless ชั่วโมง half เลย coming out from the side of FUT, impressed to say the least. And that's the thing, we always know that this Turkish squad อีก3 ชั่วโมงเหรอ ว้าวwe are at home เหรอ actually มันมาทันรันให้หน่อยอ่ะดูย้อนทันรันซันซิเบตเหรอถ้าอัปเดตสกอร์ไวจังบางทีถ้าเขาตื่นอยู่อะไอหลังบ้านมันก็จะทำรวดเร็วเลยแต่เราดูเสร็จไม่ไหวหรอวะเดี๋ยวต้องตื่นมาดูเปเปอร์เล็กนะเนี่ยได้หน่อยพี่ได้ครับชินี่ YouTube ฝากกดไลค์หน่อยดีเฮียขอสัก100 ไลค์นะครับ YouTube ใครว่าไม่ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกันหน่อยนะเพื่อนไม่ได้กดกันสรุปเขาจะแบนจริงปะวะโอ้เลือกเกินมาจนได้ โอ้ย แชทแล้วสรุปเขาจะแบนไฟเอ็มจริงปะวะอ๋อแค่เสนอไปอ๋อน่ากลัวเป๊ปออทารอนเหรอพรุ่งนี้มันนี่ตารางนี้เข้ามาสนุกวันเราไม่ได้พ่อมึงตลกไอ้เหี้ยยิงยาวยันเซนจีทูเลยไหมไม่ไหววะกูตายแล้วพรุ่งนี้เรียกว่าตื่นมาเชียร์เป๊ปลิกด้วยว่ะพรุ่งนี้เป๊ปลิก6 โมงหนองชิมอาคิวต้องดูหน่อยว่าใครจะมาเจอเราแล้วก็เป๊ปลิก DFM นะครับจะได้ไปต่อไหมนะครับผมควรชนะนะเว้ย
จัสรู้สึกว่า FNC ชุดเก่าภาพมันมีมากกว่ามันน่ากลัวกว่านี้ตัดภาพมาตอนนี้สิตัดคิดเหมือนกันไหมน้องชายพี่ คิดเหมือนกันครับคิดเหมือนกันคือเรียกชื่อกูผิดเลยเรียกชื่อกูตัดโหน่ารักเลยสัตว์มาดูกันเนี่ยรอเจอพรุ่งนี้ชัดโอเคปะพรุ่งนี้มาเจอกันตั้งแต่บ่าย3นะครับโอ้โหไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้บ่าย3 6 โมงเย็นบ่าย3 6 โมงเย็นโอเคปะบ่าย3มาดูกันว่าใครจะชนะไปเจอทารอนแล้วก็6 โมงเย็นนะผมมาดูกันว่าเปเปอร์ริกจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับตามหลักคือคน20นะครับผมไปปะเซน G2 แล้วกดแรงต่อเลยแล้วก็รอเปเปอร์ริกเลยครับนอนบ้างก็ดีน้องไอ้เหี้ยมึงเห็นสายตากูไหมจะเป็นแพนด้าแล้วไอ้เหี้ยกษัตริย์แล้วก็ชอบบูลลี่กูไอ้ได้ที่ไอ้เหี้ยไอ้ใต้ตาแพนด้านั่นไงมึงก็ไม่ให้กูไปนอนเฮ้ยเจอกันโอเคปะบ่าย 3เจอกันมาดูว่าใครจะได้เจอทารอนนะครับในวันอาทิตย์แล้วก็เป็นประเด็นนะครับจะชนะไหมนะครับได้ไปต่อไหมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชิมนี้นะผมขอบคุณทุกซับทุกบีทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นนะครับผมขอบคุณที่นั่งดูฟนาติกแพ้ด้วยกันนะครับเป็นอะไรที่น่าตกใจมากแต่ก็นะไม่ไหวแล้วฟนาติกไว้เจอกันนะบ่าย 3โอเคป่ะแชทเจอกันอุณหภูมินอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์